and bare something something, and bare sitten sitten. Doubt it to the flipping world. Yeah, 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 yeah. Everybody make we get the tambourine and praise the Almighty Father. All God-fearing people, let's go. Yeah, right. Yeah. Hey, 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 yeah. Hey. Up there, up there, up there, up there, up there, up there. Shake your tambourine and praise the Lord. But I leave on the top bad mind. You can't stop we in a revival time. Everybody shake up your tambourine and praise the Lord. Everybody! What that? No, man, that one. Check, check, check. No, mi nah hear nothing. Yo, that thing ya, yo. Check, check, check. No, mi nah hear mi, mi nah, yeah. Hold on, Jermaine. A wah gwaan yah so? Check, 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 check. Yo, a my headphone up? Mi nah hear, mi nah hear, mi nah hear. Check, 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 check. A which one? The boss a seh, a that one dem fi use, bossy. But no, no, a this mi did a use yesterday. A this mi did a use. Yeah, a it him did a use yesterday. A it mi did a use yesterday, bossy. No, eh? A be Jermaine a compete. Eh, mi nuh know, mi nuh know. Somebody a go get a whopping right now. Jermaine, mi just want yuh know seh yuh a mi friend. Hold on. Watch the hair. No, then a which one she a go use? Eh? One more over the side. Eh? Alright, we go see. Check, check. Oh, yeah, that one ya nice. That one ya nice. I'm not here, no. That one. That one ya nice. Yo, so what happen to the blow blow? That name deh, that name deh nuh really good fi it, no. Blow blow. Yeah. Dem have blow blow or Fifi. Fifi. No, but this one, Fifi just sound, yo, who want vex, vex? Fifi just sound feminine. Yeah. Fifi sound gay. Fifi sound gay. Fifi sound You don't believe it or not, Alex in Madagascar, he had a Fufi. He had a Fufi. Yo, yeah, Alex, yuh know seh King Julian a Madagascar. Yeah. King Julian gay, yuh know. Yeah, man, him chirpy. Yuh nuh feel so? And him survives, yuh know, but him gay, man, yuh know. No, man, him have a way, him just like, yuh know. No, and him have a way when him turn Alex upside down more time and all dem something. Yuh know? No, I don't, you're getting it twisted. No, what the little cute one? Oh, Mort. Mort? Yeah. I see me, I know. Alex a the tiger from the original movie. Ah, sorry, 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 sorry. The Mort a the little one up here, King Julian. Yeah, Mort is the minion. The what? It's the minion. Yo, but whether King Julian gay or not, boy, mi a tell yuh, him survives. Him jiggy. Him thief the show. Him a beat dem bad. Mi nah lie, King Julian take it. A King, who want vex, vex, a King Julian take. I could try the noise maker. Mi a call it noise maker, 'cause Jermaine, when yuh seh no eating in the studio, right? Does that apply to everything? Yo, yuh stuck right deh so now. Yuh stuck right deh so. Right, okay, try this one. No, sir, something a gwaan yah so, man. Yo! It light. I hope nobody else never blow mi something, yuh know. Mi seh I hope nobody else never blow mi something. Let mi see. No, sir. No, sir. Ruth, is what, is yuh keep this every day? What happen to all this sound, sir? Ruth, all this sound, sir. What gwaan yah? Hey, yuh see how this little gyal ya face deh, but you've lost your skills, Ragga. Here we go again. Let me try some adjust. No, sir. Let her look a bit. Oh, we're so silly. I'm feeling, you know, I'm having a down day, you know, not feeling well. Yeah, like, you know, whatever. But, you know, what is the rule? When you're not feeling well and you come to the show, what you must do? Just leave it at the door. What we seh, Criss Cross? When you have problem and stress, what we seh you must do? Leave it at the door. Because we have a job to perform. And this show is all about vibes and energy. All right, so let me get in on moon now. No, but that mean I drop it in the studio. Nah, no, you nuh worry yourself, man. Ah, yeah, some little stretches. Stretch and, I'ma go back, I'm deh acting school. Stretch and Then yuh rotate the diaphragm. Yuh rotate the diaphragm. Then yuh rotate the pelvis. Yuh get some motion in the pelvis. Full rotation to the left. Switch. Full rotation to the right. Jermaine want likkle WD-40. No, Jermaine a get deep, man. 'Cause yuh know him seh gym. And him seh, yuh see him a do tricep press downs right deh. So tricep press downs are very important, by the way. They, you know. All right. Before we start, I just want to say thanks to JMMB. They sent me a nice little gift package here. First of all, the JMMB people are nice. Just, look what I got. Look what I got. Look what I got. This is a nice little travel pouch right here. I can put my passport in this. I can put my credit cards over, 'cause I have credit cards. Hello? No box. Yeah, and I can put those over here. And I can put, you know, another card in a secret compartment. Save that card. So let us open our J. Let me see what I going. Stay in your seat. But we can't see from over there, so. Let me see. Let me see if JMMB give good gift. Mi feel thirsty all of a sudden. Ooh, mi have a sweet tooth. Yeah, man. You're thirsty, I have sweet tooth. Let's see what we got here in the JMMB packet. Remember, no eating in the studio, right, Jermaine? Don't worry. Ruthie says she a forward run. I said, okay, what we got? Oh, first of all, not that I'm an alcoholic, but I want to look on this first. Okay, we have Cabernet Sauvignon. That's red wine. We can't hear you. That's red wine. Yeah. You don't like red wine. Of course I do. And you probably don't like this because I think this is dry. I've had it before. My favorite red wine is what? Merlot. Merlot. That's right. Okay, but I feel as a team we should do damage to this bottle. Pop champagne. But not here, not here. Watch Jeremy. And big up Barry, weh seh Magnum. Yeah, yeah, big up Barry. We got the people, Barry from Newstalk. After we go inna one bossy, bossy, big shot Italian restaurant, you know. And the whole team deh deh, you know, the entire Newstalk team, you know. And everybody just, the whole of we a just crisscross a just. Michelle a just, what she deh deh, Ruth a just. Delia did deh deh. Delia did deh deh. Cleon did deh deh. Cleon, everybody a just, and the whole of we just bossy. The waiter come, we're like, "Oh, yes, good afternoon, good evening, yes, sir, nice to meet you." And this and that. So the man a take the order dem and thing, and you know when yuh deh a dem place, so the big trick is, if you don't know the gift, simply ask a question. And like, so, "What do you have to drink?" And, you know, "What do you want to drink?" You just say, "What do you have?" Yeah. Just, so the man a go round and some people say, "I'll have a glass of wine, please, red or white wine." Some people say, "A bit of a champagne." And da, da, da. Barry just bust out with a whole of Magnum still. A him seh, man, you know. Mi seh, hey, about 12, about dozen a we round the table. Mi seh, Barry seh, "I'm with a whole of Magnum still," you know. And Barry have a thing, and a joke him a mek, him serious, you know. Yeah. So the whole of we look pon him, him have this bewildered look like, "What? A what? A what? A what?" Anyway, Barry, nuh worry yuhself. A yuh seh keep it real. Okay. We have a Buccaneer. Michelle, you always do that. What happened to you? Okay, we have a Buccaneer Jamaica rum cake here. That's good. A rich buttery rum cake. I've never had it. Michelle, that sounds like something that you should try. Then we have roasted garlic gourmet spread. All right. Crisscross, you sound like something that you like. No, sir. You know what I have to put on your crackers. No, sir. No, but No, I'll try that one. We have Carr's melts right here, original. So we have crackers too. Yeah, it go with the melt. I love garlic. It go with the melt. Yeah, give her that. What you mean, go with the melt? This, the roasted garlic. You see, you don't even know what you, you don't even know where you chat. The cheese spread, it go with the cheese All right. spread. So this sitting there with me know. No, you hear Ruthie jumping. My, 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 my. Sweet tooth. This is what I want. I want the chocolate though. Ferrero Rocher. Is that how you pronounce it? Or Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Yeah, get it right. Fine. Oh, why do I think that you've had this before? Yeah. Yes, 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 yes. I'm watch TV. Fine hazelnut chocolate. Okay. Crisscross, with your permission, do we give this both to Michelle and Ruth for them to share, or we should keep it? No, man. We're good people. Yeah. Let's all have it. Your name Crisscross? No, but your name Crisscross? Okay, mother run in. Yeah, whatever. Yeah, we will decide. We will decide. Or we decide. Kris Kross, you know what? I'll let you be in charge of how the chocolate will be disseminated. No. And you know, the minute I give it that, you know what Ruth and Michelle are gonna, dem a come over here come feel you up, you know. You know the usual. Oh, you can hear dem, and dem stop, dem nah go call it Kris Kross. You never notice when woman want tease something. Hey, Chrissy Poo. Oh, Damien. But Ragga, Wow. You know, inna ghetto, yes, when you get a gift basket, you have to find something fi do with the gift. You have to find something and use the gift basket. You know, some think ghetto people overdo it. No, man, like the basket dem, it have to use to put in fruits or for wrap. Know. When you get your next gift, you use the basket and you wrap more of the basket. I think we need to start to like uptown people and dash weh the something dem. No, and the bone nuh crush up yet. Well, I want to keep the basket dem. Wanna come in like never say come see. You understand? Like, you know, wanna never get gift yet. No, I keep that makes us special, you know? Okay, all right then. Okay, Kris Kross, Yeah. I hereby designate you the disseminator for the Ferrero Rocher with Ruth forward on it. Hey, let's see, Ruth fly out. Ruth fly out of the country. I gladly accept this award. What, Ruth, what you doing around here? What? I just happen to be passing on some message to Kris. You going to pass on some message to Kris Kross? Okay, what message you passing on to Kris Kross now? What? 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 Watch out. You see it? You see it? Anytime woman want something from you, man, dem always start hold you up and a feel fi you. Come now. Okay. Kris Kross. Now, if you're a smart man, you know, you will make sure seh some form of exchange. What is due unto Kris is due unto Kris. What is due unto Kris is due unto Kris. And that to say, Michelle, you get the box. Yo, the box bad still. So that mi a tell you, bossy man. This can't keep jewelry. Oh, you know I'm not jewelry. See, I have to give somebody else. Oh. Give somebody weh a sell cash. Yeah. Weh a sell what? Give somebody weh have use fi it. No, it look nice true. Kris Kross seh give somebody weh a sell cash fi gold. From yuh know seh yuh safe, put yuh rag inna di air. Jump and shout out and don't have no fear, but mind yuh lose yuh false ear. After. Yeah, when him seh jump and shout out and spread out and mind yuh lose yuh false ear. Like yuh don't care, but like yuh don't care, but don't lose yuh false ear. Yeah, 'cause some woman can hype inna di wig, you know, when time dem get excited and forget seh it nuh really. And even in church. Eh? Hey, inna church false ear dem nothing, no, man. No, no, mi know, but sometime when time, you know, some, well, I mean, going to church as regular. Some of dem, when yuh see dem inna di first lady hat, a hold it, a hold down di ear. Nah, man, when time people get heated, man, and dem nuh know seh di wig lean. A drama that when di wig leaning and dem all a cool and, "Oh, thank you, Jesus." Or dem deh a dance. And mi a seh, "Jah know di tune bad," and come back and a hype and nuh know seh di wig lean, you know. Lean wicked, wicked, wicked. Okay, it's about 19 minutes to 2 o'clock. It's a good time for... Can you believe it? Oh my God, do you believe that? Let me tell you something. Oh my God, do you believe that? Can you believe it? True stories from around the world that make you say, "Papa Jesus, that anything really can go so." And I know I said the topic over there pon right here now is take it back. Mix up saying, Miss a take it back, Miss take it back, and people who give you things and take it back. You understand? And crazy mix ups around that topic there, but that can you believe it, you come outside of Chicago. We say Chicago, they say Chicago. Man wants US $45,000 engagement ring back. Man wants US $45,000 engagement ring back. Listen to mix up, because this is really a follow-up story, so listen. The man sued for nearly 100,000 US dollars in wedding expenses is now suing his ex-bride for the return of a $45,500 ring, court documents in Chicago say. Vito Salerno said he wants his 3-carat engagement ring back and said the decision to cancel his marriage to Dominique Butita was mutual. Butita, citing breach of contract, had sued Salerno for almost US $100,000 after the wedding was canceled. The wedding was called off after details of a bachelor party were revealed. Butita claimed Salerno left her holding the bag for more than US $60,000 in expenses. But in the suit Salerno filed Wednesday in Cook County, he said he contributed 15,000 US dollars in expenses for the canceled wedding. In his suit, Salerno said he was intentionally kept in the dark about wedding expenses and that the bride's family contributed to the breakup. Salerno said he felt pressure to buy the expensive ring, believing that Dominique expected a large ring because Dominique's mother has an 8-carat in which Dominique's family referred to as Rocky. Wi haffi put dis inna pot. Da woman yah did sue da man yah and seh, bwoy, yuh know, him cancel di wedding and sitten sitten, so him haffi pay $100,000. And di man a seh, yo, a crazy pressure dem did a move to him wid yah, man, and all kinda drama and a di family, and put pressure pon him and dat. Di woman weh him did a marry, fi har mother have one big hell of a ring. And di way di diamond ring, dem call it what, yeah, dem call di ring Rocky. So dem basically a seh, she, yuh know, him basically a seh, dem basically a seh, tell him seh, yuh hear mi now? Har mother did have a big ring, yuh know. Di ring all name Rocky, yuh know, so yuh cyaan come wid no likkle idiot ring, yuh know. So him seh da pressure deh mek him go buy a $45,000 ring, yuh know, US $45,000 ring. And bare pressure, whatever. But certain tings gwaan at di bachelor party, yuh know, bachelor party gwaan, yuh know. Dem must get couple strippers and do di tings dem and whatever. Mi nuh know whatever. But anyway, she sue him. So di man a sue back now and a seh him waan back di ring. Mi think him fi get back di ring. Wah yuh seh? Get it back. Him fi get it back. Yeah, man. Why? Why? Because, alright, like, it was, as yuh always seh with di engagement ring thingy, yuh know, it's what bind the contract together. It's a contract, yeah. Right, right. So and I then, think she should, and it nuh follow through. And if she a go sue him, if she a go sue him, yeah, and mek him a pay $100,000. Then di man cyaan sue fi get back di ring, di 45,000. Right? She a sue him fi $100,000. And mi know dem parents deh deh bout fi true, yuh know, 'cause I watch movies. Yeah. And like, yuh know, dem, it's like dem tell yuh how dem did get married and weh dem wear and yuh fi outdo dem. Nah, man, yuh see dem parents, yuh know, when time dem pickney a get married, I know di pickney a get married, dem gwaan like a dem a get married, yuh know. A dem a get married, man. That's why dem always tell people seh dem a get married, yuh mek a mistake believing a two people a get married, but it's two families getting married. Yeah, fi dem wedding, but yuh married. Mi nuh inna dat. Anyhow mi a go married, and mi married one time and already, and dat was a mistake. Any married mi a married again, a small wedding, no. Mi nuh waan no woman waan big wedding. I hear weh him seh he was intentionally left out of the wedding planning. Mi know dem parents. Kept in the dark about wedding expenses. Yeah, dem parents deh, yeah? Yeah, yeah. Dat mean seh she was a only child. Yeah, eh? She what? She was a only child. Who seh so? No, man, mi just a seh, di parents dem always Nah, man, dem gwaan like seh dem waan come. No, dem a loop pon di bredda right yah so. A dat mi seh. For real. A loop, she fi give back di $45,000, $500 ring. She fi give it back. Yuh understand? A dat mi seh, 'cause a coulda all Jermaine, a coulda one a wi link it up, mi too, don't. No. Yeah. Jermaine, weh yuh seh yuh nah go married? Yes, sir. Yuh nah married at all? Yuh go married? Oh, ladies, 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 let mi tell yuh weh, let mi tell yuh weh Facebook ting deh name again. Jermaine said he's ready to. Yeah, ladies, it's Jermaine King. JERMAINE KING. Go pon Facebook right now and him half naked inna it. Him have dem type a ting deh weh unu woman get excited over. Yuh understand? Move to him, ladies. A marriage material and him ready. And him a likkle chump change put on one side. Him nuh waan nobody know him business. And sitten, sitten, but yuh done know, ladies, step to dat. Criss Cross. How yuh stay? Well, getting married? Yeah. I will get married. Yuh a go get married? Mi like dat. It's always been a dream of mine to get married. A lie. Seriously. For real? Yeah, man, I'm serious about For real? I have a newfound respect for you, son. Serious about marriage. And you serious about marriage? Serious. Will you respect the institution of marriage and be faithful? Of course I will. You will? When that time comes, I'm When that time comes. Yeah, man. Okay. Yeah, I mean, I hope it make me a better man. Okay, well, cha, cha, cha. Ask me, ask No, no, no. Marriage don't make you a better man. No, mi seh mi, for me. Yeah, you hope that marriage make you a, okay, so anybody here telling seh marriage make dem a better man, it nuh go so. You have to be a good man before you can before, yeah, Yeah, but whatever you are, Ask me, ask me, ask me. Ask you what? Yeah, ask me more. Ask me, ask me, ask me. Okay. Miss Shelley, are you looking forward to getting married at some point? Of course. Oh, well, stop, for real? Okay. Yeah. Are you one of those ladies who can kind of already see what your wedding will be like? Simple. Yeah, uh-huh. I'm going green for mine. Oh, yeah. Yeah, I'm not, I'm not Straight Labourite. Yeah, big up Ali Shaw, 'cause when him a married, Green woulda kill yuh a him wedding. When Ali Shaw did a married, Green woulda kill yuh. Mi seh, when mi see di picture, Green just a blind mi so. Yeah, big up mi friend Ali Shaw, him seh Labourite. I won't be traditional. You won't be traditional. I'll have black on my wedding dress. And it will be short. You going wear a black dress? No, not black. Mi just a seh mi a go have black pon di, I'm gonna wear white, cream and black. What that mean? Meaning that you're not pure. You're not a pure No, I'm just mixing it. Mean that you already. No, I'm mixing it. Oh, you just a mix it. Yeah. So why black? Why you couldn't try red or something? Black. Blue or something? No, sir. 'Cause I love black. Black's one of my favorites. Yo, mi nah lie though, you know. More time yuh a pass Emancipation Park and yuh a pass through Church of Jamaica and yuh see some people a dress fi dem wedding and mi nah lie, some a unu overdo it. Yeah, man. Some a unu, Jeremy, yuh never see dem yet. Jah know, mi nuh know wah gwaan wid dem Jamaican people when dem a get married, you know, dem just a overdo it. So one bag a sitten, man. And a dem seh colours. Wid di one bag a tulle under di wedding dress and a Yeah, man, dem just a overdo it. Mi nah lie, man. Woulda crotch yuh. Yeah, I tell yuh, man. Some a dem bride ya walk round and it come like dem a lift weight. Yeah. Yuh understand? No, some a unu OD, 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 mi nah lie. Overdose, overdo it and be a sitten, sitten. Go easy, yo. Unu must go easy. And mi a go simple pon my wedding because we have to pay di bill. So we not, yeah, yeah. We. No, as in, me and my husband and I. Oh, your husband, you and your husband. Your husband to be. To be. So who your husband going to be now? You have any idea? It's a little bit early. Sir. Huh? It's gonna be sir. Who? Sir. Who? Oh, di one who seh want to Oh, di man who dem call her. Di man who dem call her. Oh, it's gonna be No, when yuh seh sir, mi go seh, I don't think so. Oh. If it was sir, dem call her sir, mi think a him. I seh, no, sir, no, sir, sir. When sir get married, it a go be somebody like Raphael or Abdul or whatever, 'cause that's what that feeling seh. But think Egyptian paradise. Egyptian what? Egyptian paradise meets tropic. You remember the phrase? You remember the phrase in the film, A Fish Called Wanda? Rhonda. Wanda. So, I'm gonna say, oh, do shut up, Michelle. Okay, people, there you have it. A man want back him $45,000 ring, and unu may want call di man Mister Take It Back, but di man is not no Mister Take It Back. You understand? Di man fi get back him ring, because if di woman a sue him fi $100,000 because di wedding nuh go through, then him nuh have a right fi sue her fi get back him $45,500 ring. She too damn wicked. That was Can you believe it? Oh my God, do you believe that? Let me tell you something. Oh my God, do you believe that? Yeah, yeah, yeah. Yeah, but mi a tell yuh seh some people just nuff, you know, man. Dem just nuff. Dem nuh know fi hold certain things. And unu just go up on Facebook and unu just do certain things weh unu nuh fi do. Some a unu nuh fi cool. And mi a talk a certain person weh deh right here a Jamaica who come from foreign and a tek set pon di people dem. Go easy, man. Some a di time unu nuh know when fi hold back wid certain things. Thank God mi know when fi hold back wid certain things. Okay. It's time for religious mix-up, religious mix-up. And ladies and gentlemen, you have been, if you have been paying attention to the media lately, you would have noticed that the Universal Church of the Kingdom of God has been in the news lately for different reasons. And we're going to attempt today to obtain some clarification on some of the issues that exist out there with the Universal Church of the Kingdom of God. And perhaps there are some misconceptions about the church also. So we're going to speak to a senior advisor for the Universal Church of the Kingdom of God. We're going to speak with Patricia James. Do we have Miss James with us today? Good afternoon, Miss James. Good afternoon, Ragga. Okay. Listen, I want to thank you for coming on the show and talking with us today and so forth and thing like that. To begin with, the Universal Church has, in my estimation, you have been experiencing some remarkable success in the increase in your membership and so forth. And perhaps could you just give us an idea why this rapid increase in, you know, in your membership and what's the big attraction about your church for so many Jamaicans and others all over the world? Put it this way, Ragga. This is an evangelical church. Right. We do extensive evangelical work in the media, in the streets, in the communities. Secondly, when people come to church, they not just come to church to worship, to sing songs and go home. They come to church for solutions. And so we are here. What we're doing at the Universal Church is to enhance the faith, teach people how to use their faith. And they overcome many problems. People have experienced many miracles, and each one tell the other. Give us an example of some of the miracles. Okay, for example, we have persons who come, they have been diagnosed with cancer for many years. On the doctor's treatment, they start to deteriorate. Suddenly, they hear about the church, they come, and they're told to do their chain of prayer, which they start their chain of prayer. And within a certain period of time, having done their chain of prayer, of course, believing in the word of God, then they overcome. Suddenly they go back to the doctor, and when they do their test, the cancer is gone. And as I said, word of mouth is a very powerful means of communication. And, you know, people keep coming. Okay, so the results is what actually bring the people out to the church, more or less. Okay, explain. There's some strong opinions out there about your relationship to material objects, you know, cars, houses, and whatever. And apparently, you're not. Apparently, the church is not bashful in espousing its prosperity doctrine. Could you just kind of extrapolate on that for us and tell us exactly what is going on there? Okay, as far as I'm concerned, God make these promises. There are several promises that God make for us to be successful, for us to be rich, for us to prosper. And we, of course, definitely, yes, we promote prosperity through, again, the word of God and faith. And many people have overcome. Many people have grown. Many people have achieved. Some people were living, like, in the community, in a one room, and suddenly they start to make their chain of prayer constantly, persistently. No, but are you aware of the, some people are calling it the BMW church? You know why that is, right? Why? You tell me. No, no, because there are people, apparently, and you can correct me if I'm wrong, apparently there was literature distributed where people prayed for a BMW and they said they got a BMW and so forth, and they're listing these material objects that they prayed for. And they said the church, it's their affiliation with the church that made them get a BMW and money and so forth and things like that. I'm surely you understand why, how some purists with respect to God are a little bit wary about those things. Affiliation. There's no affiliation with the church as such. If somebody can come today and make a request to say they want to get a house, they want to get a car, and because they're not using their faith and they don't really believe, you know, in the power of God, it doesn't happen. We have somebody who comes, they start to use the faith and they believe, and in no time, they receive the solution. People to get what they want from God if they believe and ask for it. It's not the church. It's just our faith. You understand? No, no, but it's the church. But I mean, the exercise in speaking to God. Apparently, the church teaches people how to do that. Then, right? Okay, right. Exactly. Okay. Uh-huh. And that's basically it. That's basically it. Yes. So, what are all these? What's going on with all these allegations of fraud and money laundering and racketeering? What's going on? When you talk about fraud, what are you talking about? No, I'm just saying. We see it in the papers and so forth and thing. And could you just kind of take the opportunity to clear up anything there for the people? I, for one, being a Jamaican in the Jamaican sector, yeah, I am not aware of this money laundering allegation, as you would call it. All right, why? All right, then put it that way. Then. Tell me why you think dem a fight against your church. Then. As far as I'm concerned, the other churches maybe are losing membership. And then there's an opposition. Because most times when we are persecuted, when we check it out, it's not the person out there who go to dance and, you know, drink and smoke, and you might go to them and say, "I invite you to church." They are not the ones being persecuting us. Usually it's a religious person who is persecuting us. And what we say, sistren and brethren out there who are say that they're serving God is coming against another servant of God. Simple. Most times. Oh, so church a fight against church. Yes. And so true unu a get the whole heap a membership dem, the other church dem a bad mind unu. Yes. And thing, so a dem really behind the scenes, a kind of a set up people fi take set pon unu and throw dem charges. Yes. Hold on, what? 1 second. Dem going fi read the news here, so we going make dem read the news and I'm coming back. No problem. Come back to me, right? I'm coming right back to you, Patricia. Soon forward, yeah. A mix up and blend that time. I want to call and talk up the things dem. Yeah, man, welcome back up inna di Sitten Sitten with yours truly, Ragga Shanti and ting, and we're in Religious Mix Up, and we're fortunate enough to have with us today a senior advisor for the Universal Church of the Kingdom of God. Her name is Patricia James, and she's helping us understand some of the complications and the controversies presently surrounding the church here in Jamaica. And, oh, I don't want to be presumptuous. Do you mind if I just say Patricia? Or, Please, go ahead. Okay. Patricia. All right. We're seeing the media recently where allegations are made that there is a correlation between how much money members, you know, give to the church and how much prayer and blessing they can get from the church. The idea is that yuh haffi pray fi get di prayer. And I'm sure you have seen that. Could you just help us to understand what's going on there? First of all, Ragga, do people pray to listen to your show? Pay to listen to your show? People don't pay to listen to Ragga. No, you understand? No. The same goes to the church. Nobody pay to come to the church or come to participate in the chain of prayer. It's voluntary. You understand? And if you want to give an offering, you give. If you don't have, you don't have to. Nobody is But the reporter was fairly specific that there was, you know, that with respect to collecting the money, that there was a certain amount of money, $2,100 that apparently had some specific basis for that specific amount and so forth, and that if you didn't have the money, you were told to come back with the money and then you would get prayer, something along those lines. No, nothing goes like that, Ragga. Absolutely wrong. Oh. You don't pay for prayer. How can we? You're going to God. You're coming to God to pray to God for something. How can you pay God to give you a blessing? So the reporter was lying then. The reporter was lying then. Yes, and you know how reporters are, Ragga. They always twist things. They always just perhaps stick to one side. They don't listen to two sides of the story sometimes. To gain mileage, this is what reporters do most times. Okay. You know. All right. No way. All right, I'm just gonna read something here from something that was written about it. It says, and this is in reference to your church again, the Universal Church of the Kingdom of God, and it says, ex-members have reported how they participated in scams to elicit money from members, whether by giving false testimonies of blessings or healing, purchasing olive oil from local supermarkets, which is then passed off as being blessed oil from Israel, or purchasing other token items from local stores, which are sold to members as holy items from Israel. Former pastors who have left the church have even written books making accusations of vice, corruption, and greed among church leadership. Interestingly, well, what's your response to this? This, my response, that's propaganda. Okay. Come and see for yourself. Come and test the water and know exactly what is going on. Don't jump because you hear. Anybody can create a story, and nobody sells anything in the church. You understand? Right. When you come to the church, you know for sure, any church you go to, you pay offering. And if you have offering, you give offering. If you don't have an offering, you don't give an offering. You're not pushed in the Universal Church. Universal Church is a very down-to-earth church. If you come and see the congregation, the way we dress, everybody dress comfortably. We are not the type of the what you call the old-time church where you have to have on church clothes. We're open to help people, to bless people, to take people from out of the ground, to lift up people's head, you know. And we, as far as we are concerned, we don't dwell on the past, you know, because past events are dead. You understand? We look to going forward. If you notice, you know, Ragga, you know, you use the patois, I'm gonna use it too. Right, right. Yeah, where God put we two eyes? He don't put it at the back of we head. He put it in front of us. Listen to that. You understand? God wants us to look ahead. That's what God don't want us to look ahead. No, but what I'm saying is, you have, I mean, you have said that part of the reason why the Universal Church is perhaps is suffering from a negative campaign against it. Yes. It has to do with some jealousy on the part of other churches who are decreasing in membership and perhaps seeing your success and are uncomfortable with it. So it's the age old likkle bad mind thing and whatever a gwaan, right? But Can you understand? No, but what I'm saying is, I can recall other instances where churches have come on the scene in a very explosive. I remember when the Blairs came on the scene. I remember when, you know, Pastor Blair came with his church on Waltham Park Road and the international acclaim and Jimmy Swaggart coming down and all this stuff. And I've seen other churches just with their membership just, you know, mushroom significantly. But I've never seen a church just suffer from so much accusation and allegations of impropriety as is the case with your church right now. But hold on. Now, which kind of leads one to could perhaps, no, which kinda leads one to seh, a wah really a gwaan right deh so? Wah really a gwaan? What's so particular about this church that, you know, that you're being accused of so many wrongdoings? But listen to this, Ragga. We are actually in more than 100 countries throughout the world, on every continent. And to date, a lot of investigation, numerous investigations were carried out on the church worldwide, and nothing has been found. The church is clean. But as I say, you have people who will oppose because why? Perhaps they see, you know, the growth is too quick, it's too fast. But that's the power of God. We bend our backs for our God. We sacrifice heavily for our God. So He has to bless us. You know? So maybe some of those people out there, they need to come to see for themselves. Because many of the people who have these opinions, they have never come to the church. They hear one word, and, you know, it's like you hear something down the road. And by the time it reaches up the road. Right, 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 right. So everybody, it just a take off and people a talk the things dem and nobody nuh really know. Exactly. But okay, before we go, could you, okay, then put it this way. Yes. Apart from, explain to us some elements of the church that make it different. Like you just said, you're not the traditional church and you don't arrest people into a particular apparel that they should wear when they come to church and so forth and thing. Suggesting that there is some more freedom for people to be themselves and so forth and whatever. So that's a distinction you're making with your church in comparison to others. Could you just articulate for us what are some of the other differences weh mek your church shell down, weh mek your church sell off, weh mek people love your church? What? Tell we the other things dem weh a gwaan inna the Universal Church weh different from the other church dem, weh mek people attracted to it and love it. Yeah. You did hear about Follow the Star? Follow the, You did hear about Stand By in a Park? You heard about, yeah, that, yeah, unu full up the place and dem something deh, yeah, yeah. Well, whole heap a people. The power of the Holy Spirit. No, but other church have the Holy, hold on. No, no, wait. Other church have the Holy Spirit. Mi can tell yuh a revival church mi grow up inna with fi mi mama, and dem have the Holy Spirit. So mi just want, unu must a do. No. You get the Holy Spirit. Yes, but mi a seh, unu tell mi what is different. You tell we seh, for example, people can wear jeans and T-shirt go church, right? Yeah, of course. All right. Give me the other very practical, objective, observable differences that, you know, apart from Holy Spirit, all kind of church can make claim for Holy Spirit. So mi a seh, what are the differences with your church and make it shell down so much, and make it sell out, make people love it? Put it this way, Ragga. Two things. You might have to go come to see for yourself. And you might have to go down pon your knees and ask God what makes it different. Because as we say, it's as it is. You come, we teach you to use your faith. You stick to the word of God, and you make your purposes in faith, and you receive the answer from God. You understand? So it is nothing different. And we actually, to enhance people's faith, you might hear, yes, there's olive oil. It's in the Bible. You know, olive oil was used in terms of in the Bible days. But it's just to enhance. It's a power of, it's a point of contact that we use when we use the olive oil. You understand? No, but the olive oil, we nuh use the olive oil we buy a supermarket. Of course, when we bless it. Okay, you bless it after you buy a supermarket and you bless it. Yes. So this allegation that people a sell olive oil inna the church and a seh it come from Israel, anything go so? We don't sell, no way. We don't sell olive oil. You don't sell olive oil, okay. We don't sell olive oil. You don't sell Israel olive oil. You know what's different is that we give solutions. Okay, okay. Ragga, I was going to another church from school days. Yeah? I'm not here to bash anybody because I don't bash the servants of God. I don't know your commitment with God, whichever church you go to, right? Right. But, and I can tell you, I had many issues, serious problems. Yeah. And I tried to talk to the priest or pastor many months. And you had people in that church who, because they have some more money, they drive a SUV, mi barber drive a little Sunny. It's like dem try fi make you feel that you're not needed, you're not wanted. And you understand? So the classism and the elitism inna the country exists in our church. Yeah. No, no, you can't tell we a which church, a which church. You can't tell we too much. No, so mi nah call it. All right. You can't tell we, man, a Ragga you talk to, you know. No, mi nah tell you. A what, Adventist, what, Baptist, Catholic, which one? So, Church of God? Leave that alone. All right. I'll tell you off the air if you want. All right. But listen to this. We give solutions. Okay. And because people receive solutions, then they will always return. So it sound, hold on, hold on. It sound to me that that is really the, you know, ultimate attraction. That, you see that term you use, solutions, because were we to deconstruct that term you use, solutions, I think it would come down to solution saying people that can go in there and say, "No, mi a make more money. And from mi a go da church and ting, yeah, yuh know, mi deh wid a better woman and a better man right now. Mi relationship still and mi sex life improve. Money a run, mi have a car and this like that. It sound to me that the solution is tied into that right there, that you're very explicit and very clear in saying, "Come to this church and your life going to be better in terms of material conditions." You don't think that is it? Not only material conditions, because we also preach salvation. Because it don't make sense to get a blessing today if you don't really want God, if you don't really try and get your salvation. You understand? Yeah. If you get these blessings, 90% of the time, the persons who don't try and get their salvation and remain in the presence of God, the blessings leave. You understand? Okay. So we not only talk about material gains and material wealth, our spiritual life is in one of the most important aspects that we bring out here in this church. Okay. Our spiritual life is so important. Our relationship with God. Because your relationship with God is what brings to you the blessings that stays with you for life. Okay, just before you leave, we Yes? we have been flooded with calls here, and I'm telling my producer that if you agree with, we'll take only two. Two calls. Only two calls. If you've been doing so well representing the church and you defend the thing in a very articulate and clear way. And if it's okay with you, we just take only two. Ragga, because it's a privilege to be on your program. Oh, well, thank you so much, darling. I really do appreciate. Ruth, only two calls here because we're inside the KFC hour also and so forth. Just give, and I tell, let me talk to the caller first. Caller? Hello, good afternoon, Ragga. Oh, just a second, just before you talk. Now, you can be as passionate as you want, but we want a mutual respect here, yeah? Yeah, man, no problem. All right, then. Yeah, say what you want to say now, yes. All right, Ragga, all right. Mi usually go to that church on Hagley Park Road, Universal Church, because I was sick and somebody tell me about that church. I went there. When I went there the night for deliverance, Ragga, I never go to any other church in Jamaica. And so they use a big sheet and cover the people dem in the church. Okay? And then they give you a stone and tell you to place it on your forehead. On your forehead. A stone? Hello? A stone to place on your forehead? Yes, Ragga. Put a stone, put a big black thing in the church over the people dem. No, but darling, let me ask you something though. When you go to the Catholic Church, they have things weh let out smoke and dem rub you up with oil. I go to, listen, Ragga, my grandmother grew up in Anglican church. No, no, darling, what I'm saying, no, what I'm saying, you basically identified a ritual that the church is using, but in every church you go, they have rituals. Yeah, can you speak up? Huh? I can't hear you. No, no, I'm saying you're basically identifying a ritual that the church uses with specific objects. But what I'm saying, in every church that you go, they have rituals with specific objects. What is your problem with the Universal Church, huh? Turn off the, not like that, Ragga. They turn off the light. They turn off the light in the church. And they turn off the. So what wrong with that? Hello? You did fraid? You did fraid? I nuh fraid, Ragga. I don't. I listen, Ragga, because I was sick and I go to more than one deliverance, Ragga, and I never go to a church like that. To see dem open this big thing over everybody and tell dem to shut dem eye and put the stuff on their phone and their forehead. And again, Ragga, when they're collecting collection, Ragga, I can tell you, they start from seh 6,000 come right down, Ragga. They don't start like seh, who have $50 come and throw. Like when you go to normal church, they say to you, seh, come and throw your offering and re, re, re. Darling, darling, I swear to you, I've seen that in several other churches, Pentecostal churches, especially Church of God churches. I've seen that in other churches and things. So if you're going to have a problem with that, with the Universal Church, then you're being unfair. Because mi can tell you seh, mi see other pastors do exactly what you just say in other churches. Mi nah ask you, mi a talk with mi own eye, mi see that. Hold on to. It's not just that, because even the person who refer me to the church, they told him to sell his car too. Even the person who refer me to sell, he's sick too, Ragga. Dem tell him fi sell him car? Who tell him fi sell him car? Yes, the pastor at that church tell him to sell him car. He's no longer a member at that church. Okay, all right then. Okay, that's the first call. Thank you. Let's have Patricia James. Yeah, all right, thank you. Patricia, could you just respond to that about the telling the people to sell their property? Ragga, yeah. I don't know where this lady got this from. Because, for example, when you are taught how to use your faith, okay? Yeah. And you want to give your offering, whichever way you choose. You understand? Right. And there's no, for me, there's no proof of that. We have no proof of these things. People always misinterpret what we do because why? It's not a traditional church. It's not what they used to. And you know what happened? People don't want to. So you are saying that under no circumstances does the church tell people that they must sell their property and bring it? Okay. No way. Okay. It's if you broke and want sell fi give an offering, it's up to you. You understand? Right. No way. All right, we just leave it right there for now. Patricia James, Senior Advisor for the Universal Church of the Kingdom of God. Thank you kindly. Thank you so much for coming with us and sharing in this vigorous and energetic debate and so forth and thing like that. All right? All right, thank you too. Blessings and respect. At least you know, you brought us on the program. You give us the opportunity to tell our side. Right. And we really appreciate Ragga. Bless you, Ragga. And bless you too. Thank you. Yes. Manners and respect. Cool. Okay, there you go again. The Universal Church of the Kingdom of God here in Jamaica, enjoying a tremendous success with, you know, with their membership bursting at the seams and so forth. And there you hear Patricia James, who is a senior advisor for the church, saying that in her estimation, what is occurring is that the other church dem a bad mind dem because fi dem church a shell down, fi dem thing turn up, fi dem thing sell off and thing, and a gwaan good, and the other church dem probably nah have the same appeal to the people dem, and dem a get done inna the game and so forth and things. So, see some competition there, and we have a winner, according to the Universal Church here. And from here, lead dem, so people have a bad mind dem. I don't know, I don't know, but let me see how that go. We're gonna go to the phone lines now for our regular mix-up, sitten, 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 and thing. And of course, the topic continues to be tek it back mix-up, tek it back mix-up. Any mix-up weh involve somebody a give something and a tek it back, you know. Yesterday we hear about the man who give the woman the teeth and tek it back when him a lef her. Tek back the teeth from the woman. Him tek back all her teeth, the gold teeth, the other teeth, the other thing. And the woman seh fi 3 years she haffi a laugh and a cover her mash mouth. Oh God. Oh God. You understand? Tek it, Jermaine a dead. Him a, you nuh see him a do it, man. Yeah, him a cover him mouth. You can't imagine. Ah, that joke good. Why? That name cover your mash mouth laugh, mad. Okay, to the phone lines we go. Mix up, we seh, is a mix up entertainment show. That we seh without apology. We seh the motto is what? Laugh, learn, and grow. Laugh, learn, and grow. And of course, we other motto is a thick skin and broad back a do it. A thick skin and broad back a do it. You have to strong in this. We don't like complainers. It's either you defend your thing or you shut up. Here we go to the phone lines. Good afternoon. Hello. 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 Hello, good afternoon. Good afternoon, darling. How are you? Not bad, Ragga. All right, talk up to me, I know. Okay, this is Sophia calling from Old Harbour. All right. I don't have a mix-up, but with the lady about the Universal Church, she's lying. Oh, why you seh she a lying? My cousin went there. And dem tell her, I was there with her, dem tell her to sell her house and her van and bring the money come give her as to dem as a sacrifice. As a sacrifice? Right. Dem tell her fi sell her house and her what? And her van. She have a Noah van. And bring the money come as a sacrifice. And my cousin look pon dem and she seh to dem, seh, "Then if God provide this fi mi, why should I sell it and carry come give unu? So weh mi and my three pickney a go live?" Dem seh to her, seh, "God will provide." So my cousin tell dem two bad word and we come out. And you were there and you saw all of this happen? Mi was there, the one at Spanish Town. The one at Spanish Town. And you sure you see all of that happen, what you just seh? Yes. And your cousin give dem two cloth and cut? And come out. And come out a place, eh? Yes. All right. And even my auntie got the one at Saint Elizabeth, and she get her partner money, and dem tell her seh how much money she fi bring come fi sacrifice. And mi ask mi auntie if she a idiot, if she a mind people with her money. Okay, so you saying the church always seh when they bring the money, dem always a call it a sacrifice. You can't carry no jingles. You can't carry jingles. You have to have good up, good up money. You have to have dirty money fi roll in the door. Right, and I like how mi done go a my little prophecy church, and mi throw my $100 and my $50 weh mi have. You can't throw that deh so. You have to have from 5,000 up. No, but we a read one thing when dem seh a 2,100 up inna paper, we a read something. My auntie go there and a $5,000 she have to throw. Dem call, tell you how much you fi bring come. Like, 10,000 a come, who have 5,000 a come, dem nuh tek no likkle change, nothing under dat is like 1,000 dollar, 500. Dem nuh like dem likkle money deh, a big money dem want. Okay, all right then. Now dem seh it's a sacrifice. Sacrifice. Right. It's a sacrifice. A same way so dem seh it. Same way dem seh it's a sacrifice. Yuh have to make a sacrifice. You have to make a sacrifice. Okay, come make a sacrifice with your $10,000. Yes, Ragga. Mad, okay. Yuh relieve mi stress, Ragga. Mi used to go doctor fi years with migraine, and from mi start listen to your program, mi nuh have no migraine fi years. Mi a listen to your program. Well, seh dat again one more time. Seh it again one more time. I said from mi a go high school, mi used to go doctor fi migraine. And from mi start listen to your program, I think 97, somewhere off deh so. Mi nuh go back a no more doctor fi migraine. Yuh see the power of laughter. No, a real thing yuh a talk. Serious to God, mi nuh go back fi no more migraine. Mi nuh tek no more migraine tablet. Mi laugh, mi just laugh and kin over inna bed and inna settee. No, no, but laugh. No. And people cuss mi out. No, yuh can't listen to dat idiot deh. No, but when mi a tell yuh, you know, you're giving a testimony essentially, but what people don't know is that laughter is one of the greatest stress reliever, and it actually strengthens the immune system, and it does things to what they refer to as neurotransmitter in the brain and so forth, whatever, this and that. That has a positive impact on, you know, different things relating to headache and so forth. This is documented and proven that, you know, laughter is very beneficial from a physiological perspective with, you know, with several different ailments, including headaches and so forth. So it could be quite true what you're saying and things. So we're glad we could be helpful in that way. Yeah? Yeah. All right, you take care. Well, you know, I meet you, you know. I always come, used to come to your show from backyard. Yeah. All right, that's our word here. Blessings and safety and protection straight here. All right, then, big up yourself. Mad. Okay. Yo, yuh know seh mi meet three policeman today from Constant Spring who out deh pon di road a do di work dem and a protect di people dem. And dem tell mi dem name, and mi forgot di name dem. That's why mi always haffi write down dem thing, yuh know. But di three policeman dem inna police car from Constant Spring Police Station were out deh pon di road inna di Shortwood area, di Shortwood area and thing. Unu know unuself, large up unuself, protection and strength. And big up all a mi police linky linky dem, protection straight. Commissioner Ellington, somebody call Commissioner Ellington right now and tell him seh Ragga Shanty a big him up, because nuff time we cuss di police dem bout this and that and whatever. See di major crimes decrease in all areas and thing like that, and we nuh hear nobody a load it up, wicked, wicked, wicked. Enough fi load it up. Just as how when di police dem go and anything, don't dem load it up, Jermaine? Don't dem load it up? When di police dem go and anything untoward or bad, don't dem load it up? So when di police dem a do good, unu fi load it up too. Unu fi big up di police dem. Yuh understand? Because any other thing did set away, don't unu da done Commissioner Ellington and sitten sitten. So Ragga Shanty a seh big up Commissioner Ellington. Want unu call Commissioner Ellington right now. And mi seh big respect to him. And tell him seh him fi eat a East Indian mango and congratulate himself, large up himself. Max, yeah. Anyway, to di phone line we go right now. Good afternoon. Hello. Yeah, Ragga. Boom bang. Yeah, man, bless up, man. To di world. Yeah, what, man, now? Mi have a bredrin, yuh know. Yeah. He's a married man still, so mi can't call him name, see mi? See it deh. Yeah. Him did deh wid a thing up inna Saint Ann jail. And buy her a fridge and a microwave, see it? Yeah. And mi and him go pon di road one a di night and, like, him a call her and get Hold on, hold on, hold on. Di thing is a bun a girl. Yeah. Okay, matey, yeah. Yeah. Like him get her and thing, but mi nuh know what happen strange inna di night. Like him seh, bwoy, him a go back go page her. But when him go out, like she and a likkle man lock up inna di place. Jesus. So yuh see when him go in now and reach in, like him vex, di man a run out inna him underpants and thing, and di way him vex, when him did carry di fridge go a him yard, a five man carry it in, yuh know. Eh. And a him one lift it out wid di microwave. Damn, Barry! Yuh seh what if did a gi di bun a girl di fridge, a five man carry di fridge, and di way him vex, him lift up di fridge by himself and tek it out, no? Yeah, man, inna Christmas wid ham and beer and everything in deh, yuh know, every liquor yuh can think of. So him just lift up di fridge wid di ham and beer and everything weh she have inna di fridge, him just tek di fridge and tek it out. And put it inna a van back, man, and carry it go a one likkle hill, go throw it over a gully. Everything mash up, yuh nuh see it. A lie, well, him throw di whole fridge over inna a one gully. Yeah, man. So what happen to di microwave? Everything nuh mash up, man. It go down one gully, man. So him did tek weh di microwave too? Yeah, everything. So this is a married man who just have a bona girl pon the side and him buy her fridge and microwave and sit. Yeah, man, a one a mi bona fide, yuh see mi? Yeah, and she, so the bona girl a bun him too with a next man, don't? Yeah. And him come deh come catch him man, and the bredda who did a lace it, him run out inna him underpants and bare Yeah, it's a man weh him know too, yuh see mi? A lie. Well, and is a man weh him know? Yeah, man, a man weh a nuh really deep, deep friend, but him and him drink and thing. But from that, dem nuh deal, yuh see mi? Oh, zeen, zeen, zeen. Yeah, yuh see how she a go hard though. Yeah, man. And she seh also. Yeah. And the man just tek back him, him alone lift up the fridge and carry go put inna him van, don't? Yuh know, yeah, mi a tell yuh, man. Well, and a five man did haffi bring in the fridge, and when him a tek out the fridge, him alone bring out the fridge. Alone, man, the man. Hey, yuh see how anger can make yuh strong? Yuh know. Eh? A him tell us seh him alone lift it back out, yuh know. Lift out the fridge and go put the fridge inna the van back with the microwave and go fling dem over one hill, though. Ragga, a mi a the man weh yuh did park yuh car a New Kingston and dem tow it weh. Eh. A mi a the man weh did tell yuh which part it gone, yuh know. Oh, zeen, zeen. Remember when yuh run inna the bank when yuh did just forward from foreign? Yeah, that was a good while ago. Oh, yuh nuh remember? No, man, mi remember, mi remember, mi remember. A years ago that. Mi link with yuh still, yuh know. Eh, nuh seh a word, man. Manners and respect. Let mi talk to Ruth now, man. All right, talk to Ruth one away deh, one away deh. Yeah. Hey, hey, Emily, yuh see when man angry, weh how man get strong, though? But if, hey, if a my bredda, when him sober, I give him one box cross him face. Why? Why? Weh him a tek dem, weh fridge, yuh can dash a fridge and microwave. No, then when yuh angry, when yuh angry, man. So that's why mi a wait till him sane, then mi box him over. No, mi know yuh nuh box him fi the fridge and microwave. Mi know why yuh da vex fi him. Let's not go there. Mi know yuh da vex, so yuh da seh that yuh coulda tek out the ham. Then if yuh a dash fi the fridge, yuh coulda tek out the ham and bring it come give mi, a mi name Potty Belly. Yuh done know seh mi name Belly, as yuh know. Bring the ham. Yo, that bredda deh nah itch though. When him go in there and seh, "Yo, give mi my fridge, give mi my fridge, give mi my fridge and my microwave." I soon just microwave yuh, yuh know. Okay, tek it back mix up. Drama involving people who give people things and a tek it back. We want dem mix up, let dem shell down. Here we go. Good afternoon. Hello. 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 Yes, greetings. Ragga, wah gwaan? Mi deh yah, wallet, yuh know. Long time listener, first time caller. Mad. Send on. Mi nuh really, mi have mix up inna Ragga, but mi cyaan give over here now, 'cause mi get inna trouble. But anyway, mi a call fi tell about the Universal Church. Yes, yes. Mi nuh really condemn dem, but mi a come from doctor one day still and feel sick and seh, "Alright, mi a go try the church here." Yeah. And go inna the church. When mi go inna the church, mi go in there with about one $1,500. Ragga, is a money making thing. Dem, everything dem a do, dem want, dem collect money. Dem put down some envelope, dem have one, like one cross with some stone around it. And dem have a lot of envelope put down, and dem seh yuh must tek up the envelope dem, and yuh must put some money in it. Dem call it sacrifice. Sacrifice again. Mi go tek fast and go tek up the envelope. When mi listen, mi hear the pastor seh, the least yuh can put in there is 2,000 something. Then the Lord have mercy now, what is this for mi? The pastor seh, "No bother put no fenke fenke money in there, no." Hold on, hold on, hold on, hold on. The pastor did use that word, the fenke fenke. No bother put no likkle bit of money, yuh know. At least yuh can put a $2,000. If yuh know a likkle less than that, yuh going put, carry back the envelope and put it down. What? No, hold on. The pastor seh if yuh cyaan put more than $2,000, carry back the envelope and put it down. Yes. Yuh see, yuh sure the pastor seh so? Yeah, mi hear when the pastor seh so, I was there. Well, and the pastor seh the least yuh can put in. Mi envelope, Ragga. Well, and the pastor seh the least, well, and the least yuh can put in there is $2,000. If yuh cyaan put the least amount, to try carry back the envelope and thing and whatever that dem seh. Yes. Yes, Ragga. A real thing yuh a talk, yuh nah mek up nothing again, seh. Mi nah mek up nothing, Ragga. Put no money inna the envelope. No, dem seh yuh must bring it back at a certain time. And yuh must have, the least money must in it, must 2,000. I don't remember if it was two five or something like that, but the least money was supposed to be in the envelope was 2,000 something. So mi a seh, "Lord God Almighty, what is this for mi?" So yuh cyaan put no likkle, yuh know, the least yuh want a that. No fenke fenke money round here. Yeah. So what yuh think bout dat now? What yuh think bout dat? Dat ting deh weh yuh go through with the church? Yeah. What? A Jehovah Witnesses church mi grow up inna, yuh know. Mi nuh used to dem something deh, yuh know. Oh, okay. Seh anything yuh have fi give, yuh must give. Yuh nuh suppose start tell yuh how much yuh fi give and dem way deh. Okay. And dem have another ting called the train-a prayer. Train-a prayer. Yeah, mi hear bout dat. Yuh see Universal Church, yuh see seh when dem done wid yuh, yuh know, man, dem wring yuh and hang yuh dry. No, mi hear bout the train-a prayer ting, and a since yuh call dem a come in, I hear bout the sacrifice. Well, the sacrifice is the big one. A the big one. Dat one deh sound heavy, yuh know. How much thousand dollar? Mad. And the idea is that yuh must give all a dat because yuh going get it back, no? And get back more. Yuh going get back more if yuh want job or if yuh sick or dem something deh. Okay, okay. And dem have dem special day fi this and that. Yuh see, when the service over, yeah, the pastor call mi and him a ask, really, a fact, yuh know, one a my friend did deh deh. So mi decide seh mi a go go deh too. Dem call and dem ask seh, "What yuh name?" And mi a tell yuh truth, nuh, Ragga, a wrong name mi gi dem, yuh know. Yuh gi dem a wrong name. Because true mi go put down back dem envelope, mi nuh want dem know nothing bout mi, yuh know. I gi dem a total wrong name. Okay, okay. And yuh see, after mi nuh go back a dat church, dem tired fi ask mi friend weh mi deh bout mi. Okay, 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 okay. All right then. But mi decide seh mi nah tell dem nothing bout mi, and mi get so scared. Okay, and yuh cut. But mi nah seh God nuh inna church, yuh know, Ragga. Right, right. Mi nah seh God nuh deh deh, but this is the money ting. The money ting, the money ting. Have yuh money. Yeah. Nothing nah gwaan fi yuh. All right, then, nuh seh a word here. Thank you fi giving your testimony pon the matter. Yeah, man, protection, blessing. Oh, boy, Jesus, the tings dem a come in. All right, we a go hold a likkle break right here now because Mademoiselle Gilpin is about to read the news for us like she always does with that beautiful smile of hers. Look at you. Look at you, you little cutie woochie woochie. You little cutie woochie. Ooh. Okay, news time. A mix up and blend dat time. Mi want to call and talk up the tings dem. Yo, the producer seh we have a whole heap a call. The producer seh the phone line, we have about eight lines and all a dem full right now, which is not surprising with this show. So we a go try go through the call dem quick and ting. But yuh nuh know my style, a mi seh the draw. So if mi smell a good mix up, mi haffi go work it. A wah happen to yuh, a wah happen to yuh, Ruthie. A wah happen to yuh. Here we go. I am so wired right now, it's not even funny. Good afternoon. Hello. Yeah, man. What's up? Greetings. Greetings, man. Yuh done know. One of a kind. Seeing two Virgo lick the ting. Hey, Ragga, what mi a talk to yuh about today? A Universal Church. Yeah. Yuh see, Universal Church? Yeah. It's not an ordinary church. It's not a church like Pentecostal and dem rest a church. Eh? It's a cult church. Is that what? A cult. And why yuh seh that? Because dem deal inna witchcraft. No, but what proof yuh have fi seh something like that? All right, Ragga. Yeah. Mi know nuff woman that call out a Mobay Town. See? Yeah. There one right round a Strand Street, deh so weh past Strand Theatre used to deh. A it in deh now. And the doors never locked. All a night it open. 3 o'clock a morning, people a go the same way. No, but that is not evidence of witchcraft. Hold on now, Ragga. Yuh see the woman dem weh sell pon the street and figure more or less seh dem can go run dem chain a prayer fi make a better earning out a life, because that is the influence weh dem a put inna dem brain. Yeah. So dem can make a better money. Come join dem. Yuh see weh dem seh dem have one signal name, Follow the Star. Yeah, Follow the Star, yeah. All right. If Follow the Star was so religious, why dem lock the media out of it? Okay, yeah, yeah, I remember dem lock dem. You look into that? Yeah, yeah. So yuh a seh if it is religious, hold on, hold on, hold on. So if yuh a seh if it's religious and it's God thing or whatever, yuh shouldn't have lock the media out. Yuh shouldn't have no reason fi hide and lock the media out, eh? Thank you, sir. Thank you. Okay. Thank you. Those are the instances weh mi go make plain to yuh, yuh know. No, but that is still not, hold on, hold on, hold on. But that is still not evidence of witchcraft. Hold on now. Just about a year ago, yeah, up inna Mandeville area, the pastor tek away one cripple woman $2 million. When she realize what happen to her, she haffi call in the police. It come out inna the paper, inna all the Star and the Gleaner. Yuh see, before him go a prison, Him seh a she weh seh him fi tek it, and seh him nuh have a problem in paying it back. Him case pay back just fi nuh go a prison. What kinda church a tek wi poor people money? $2 million from one disabled woman. 2 million from one cripple woman weh inna wheelchair, come inna di media, come inna di Star. Just about a year ago, I think a inna Mandeville area. So from weh mi a hear, there is a Di man go a court, when him go a, eh? So there is a inordinate emphasis pon money. Ragga. Ragga. Wow. It's a cult show, right? It's a cult. Dem a deal wid witchcraft. Dem come in like di Baphomet. Dem a part a di Baphomet. If yuh nuh sacrifice, yuh cyaan achieve. Okay, okay. Yuh see, anytime, yuh see, fi yuh fi achieve, yeah, di wealth weh dem a tell yuh bout seh yuh fi achieve. Yeah. All right, yuh hear weh di woman tell yuh seh, dem seh she fi sell her house and her car and use di money fi sacrifice. Yuh see, if she do dat, di next ting she haffi go do, a sacrifice her most loved person. No, mi never hear bout dat. She do dat, dem nah go, dem seh nuh come out yet. No, no, mi never hear bout dat. Mi never hear bout dat. But sacrifice yuh most loved person. Den if yuh most loved person is a woman, den yuh seh di Universal Church a go ask yuh fi sacrifice yuh woman. Den mi a tell yuh, bredren, if yuh fi achieve and go weh part dem, all right. Yuh ever see some people come pon di TV and tell yuh seh, Oh God, man, dat sound like some farmer Delawrence and sitten, man. No man, no man, di Universal Church cyaan ask nobody fi sacrifice dem loved ones, man. A rumor unu a spread pon dem deh. Oh God, man. Oh God. Oh God. Hold on, den hold on, hold on, hold on. Weh di backside dem a go do wid di person weh yuh sacrifice? Weh dem a go do wid dem? Nyam dem? Dem nuh bury, dem haffi bury dem when yuh done sacrifice. Yuh think seh, hold on, Ragga. Yuh see, fi dem sacrifice. Yeah. Dem nuh hold yuh in person, dem tek yuh spirit. Oh Lord God, di ting get deep yah now. But anyway, do, man, we have, no man, mi hear yuh, man. Hear weh, we have seven more people waan come in and mek a talk. So wi could hear weh dem a seh bout it, yuh know, yeah? Yeah, man, a serious ting mi a tell yuh, Ragga. All right. Open yuh eyes fi see dis weh wi a talk bout. All right, Papa, mi hear. Mek wi hear weh di other people dem a seh. Blessings and respect, yuh hear? Blessings and respect, yeah? All right. Yeah, man, remember seh unu can go and rinse bout di Universal Church if unu feel it, let it loose. And of course, wi deh pon di Tek It Back mix up, same way any mix up yuh have involving somebody a gi something and a tek it back or anything weh happen to yuh or weh yuh see happen to people, yuh relative, yuh friend or anybody else and ting or whatever, just mek wi know wah gwaan. Here we go to the phone lines again. Good afternoon. Hello. Hello. Yes, greetings. Good afternoon, Ragga. Good afternoon, yeah. Long time listener, but first time caller. All right. Yuh inna yuh bathroom? Yeah, man. Okay, all right. Yeah, yuh see, I calling about di Universal Church. Yuh see weh di people dem a talk bout, it is true. What is true? Everything dem a talk, di sacrifice and dem ting deh, di whole heap a money ting and, yuh know, and dem something deh. So how yuh know it's true? How yuh know it's true? Yeah, mi a call from Santa Cruz, Saint Elizabeth. Yeah. Mi remember one time, I did feel sick. And every doctor mi go, yuh know, mi spend a lot of money and di medication dem couldn't, di sickness weh mi have, a nuh di medication dem a treat mi for. A nuh di sickness, di medication weh dem gi mi, a nuh fi di sickness. Right. So it's like now one day now one a mi friend now tell mi seh him a go a di church, so him invite mi to di church. Right. So when mi go deh now, mi hear bout di sacrifice and dem ting deh. So same as di lady did talk about, she only did have $1,500 in her purse. So when mi go deh now, mi only have $1,500 inna my purse. Then mi hear dem a talk bout yuh haffi tek a envelope. Yuh haffi tek a, oh, envelope, envelope, yeah. Yeah. A $5,000 dem seh yuh haffi put inna it. And when dem a gi yuh envelope, Ragga, dem put dem hand inna one likkle bottle a oil and put it somewhere inna yuh forehead. Mi nuh know weh dem do dat for, but it's like dat a must weh fi draw yuh back to di church weh yuh put di money inna di ting fi dem get it. Okay, okay, okay. And from mi tek it out, Ragga, mi go home. Mi never turn back. Okay, okay, okay. So yuh did. One a my friend tell mi seh dat whenever time she go deh, Things used to a gwaan fi her and dem likkle something deh. Then after a while, mi see her and mi ask her. She tell mi seh, bwoy, she stop because all she a work, a dem it a go to and she nah get back nothing. Okay, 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 okay. So dem a thief, Ragga, a yuh money, a money dem want. All right, mek wi hear what di other people, mek wi hear other people a seh pon di matter, yeah? All right, big up yuhself, Ragga. All right, blessings and respect. Okay. Boom, badang, bang, bang, bing. We up inna di Sitney Sitney Tek It Back mix up. If yuh have anything fi share about di Universal Church mix up and thing and whatever, we seh mix up. Here we go. Good afternoon. Hello. Hello. Yes, great. Yes, hello. Yeah, Ragga. What's up? Wah deh, man? A Roach. Roach. Yeah, wah yuh a seh? Yeah, man. Wah yuh a seh? But that day, man, mi hear a girl a talk pon di program yesterday, star. All di whole a mi deh, mi know seh a too much bad man. Listen, Ragga Shanty, yuh program sell off, yuh know, yo. No, man, di gangster dem and di thug dem listen di show, man. Mi a tell yuh dat. Mi nah ask yuh. Mi a tell yuh dat. Cannot believe it when a man call mi and seh, "Roach, mi hear dem a big yuh up pon Ragga Shanty," and then a dat text mi and seh, "Roach, listen mi. What kinda thing dat?" Mi hear a gyal a seh pon Ragga Shanty program. Yo, weh a girl a seh? Di man start seh mi and girl do things inna ministry and mi woman come see it and mi and girl a run out a road in last, Ragga. Yo, dawg. But, and a never yuh mama talk bout. A mi she a talk bout. A yuh she a talk bout. All right, then mek mi tell yuh now. Listen mi now. All right. Listen mi. And what di bwoy weh used to manage Kartel, weh bad mind Kartel and Kartel tek back him car. Who Kartel nuh even know mi car buy? I want some people. Tell some people fi understand demself. And Kartel know seh Kartel nuh run mi. And mi stop around dem youth deh. Him know dat himself. Well on, man. Mama seh a Kartel and di Portmore Empire run yuh weh, man. And seh a run yuh weh, run dem run yuh, run yuh weh, so di Gaza family run yuh weh, Roach. Ragga, listen mi now, Ragga. Whoa, whoa. Yuh know a South we come from, Ragga. We nuh know fi bow to nobody. Yeah. Ragga. Hold on, hold on, hold on. No, hold on. Seh panty, seh panty, seh panty. She want mek, she want her panty dry and want put it pon di fan weh man a use a watch World Cup. A man diss her up a No, hold on. Wait, weh yuh seh she want do what? She want put her underwear fi dry pon di fan weh man a use. Hold on deh. Tambourine. Hold on, hold on. Roach, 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 Roach. No, Roach. She, hold on, man. Hold on, man. Weh yuh seh she want put her panty pon di fan weh yuh a use when yuh a watch World Cup? So yuh siddung and watch World Cup and di fan, di breeze a di fan a come pon yuh, and she want go put her panty in and mek her panty breeze a come a blow pon yuh when yuh a watch World Cup. All right. So what, so wait, what yuh seh to her, Roach? Roach, what yuh seh to her? Mi tell her seh, my girl, listen mi, understand yuhself and tek dat off and move from yah and go. Yuh want mi? A true yuh a deal wid Kartel and yuh people Kartel a wid dat down. Listen mi, mi a mi one big man. Understand yuhself. Hold on, so di, hold on, hold on. Di, hold on, di woman weh did a do, weh did want do it, a somebody who she and di Kartel did a pam her? Di Kartel girl weh him seh him married to, man. Oh, a she did a, a which woman, which woman? A one girl from one likkle old, mi nuh even know when girl, when di, look, listen mi, Ragga Shanty. First of all, a mi mek him know di girl a married, 'cause mi di girl used to call. Right. Yuh see mi, so mi hear some people a chat some things inna Ragga Shanty. Mi want put dis argument straight. Oh, a di girl weh Kartel did married a foreign. A she? She di Kartel can marry to who a foreign. A welfare she live off, she can marry to anybody. A one Ragga, No, no, no. But Roach, Kartel did married to her fi real. Kartel nuh married to her. Kartel married to a next girl. Oh. Kartel couldn't marry to she when she a baby mother now. A welfare she live off a foreign. Oh, Kartel Okay, but so it's a different girl that. So di one weh did want yuh, di one weh did want yuh bill and di one weh did want yuh chill under her panty breeze. Other one deh, other one deh, weh, okay, gwaan talk, gwaan talk. Yeah, Ragga, yeah, yeah, mi Ragga. Mi hear di girl a seh, dawg, Kartel run mi. Kartel, mi and Kartel, Kartel have a thing fi seh. Di girl have him a way which she nuh like mi, and she know him cyaan deal wid mi like how him deal wid him rest a friend dem. 'Cause him know mi a mi own big man. If him seh yo, mi seh yo back. Okay. Understand mi? And mi nuh seh mi nuh listen. If him have something interested fi seh, mi will listen to him. Yuh see mi? Okay. Kartel was a good youth until he meet dat girl. What yuh seh? Kartel was a good youth till he meet she, and she mek Kartel, and she spoil Kartel. Kartel head lost, man. Kartel head, if Kartel a big man, if Kartel know seh Kartel, listen mi. Kartel know seh Roach a 10 time big man fi him. So dat gyal haffi understand herself. Yuh see, from mi and Kartel stop par, mi never par round a next DJ, yuh. Mi is a different man, Shanti. Wi nuh know fi bow to nobody. Wi just tek ourself off a di front line. Okay. 'Cause wi see seh some bwoy young to di ting come in and run up inna ting and run up inna some girl and turn fool and go low. Hold on, hold on. Yeah, mi ask yuh point blank right now. Yuh a tell mi seh basically like Kartel just weak to di ting to di girl, probably in love or What yuh mean? Hold on, hold on, D, hold on. Yuh a talk bout, hold on, hold on, Roach. Yuh a talk bout D Vybz Kartel, big, tough gangster Vybz Kartel, weak to di ting and gyal have him weak and ting, and dat yuh a seh, Roach? Listen mi, Ragga. Listen mi, Ragga. Hear mi a tell yuh, Ragga. Di first girl Kartel get a when him a 20 odd. Yuh hear mi? Mi have pickney weh bigger than, weh nearly a 20 odd. Yuh see mi? Kartel used to, young to dis ting here. Yuh see mi? Him a move smooth until him go run up inna dis girl, a weh mi mek him know. Di first time di man and di girl link up, di man call up mi phone from foreign and seh, "Roach, dat's why mi a tell yuh seh yuh fi stop use mi name, yuh know. Anyway, mi and somebody pon di phone waan talk to yuh," and she come on and, "You are the one who going like you were Kartel." Mi just hang up di friggin phone from her. 'Cause dis man a give di girl di number, seh a mi a, not even him she give di number. Okay. Yuh see mi? Okay. Mi nuh want people have it as a certain thing. From mi know Kartel, Kartel never give mi 50,000 yet. How much thousand him give? How much Sean Paul mek mi know money. Mek mi know seh mi can go collect 30,000 US this and dem bwoy haffi give yuh 20,000. Yuh understand mi? 'Cause Sean Paul song a di big song. Kartel highlight mi, yes. I don't say no. But calling mi name don't mek yuh mek money. When yuh name calling a song and play pon radio, yuh get money? No, no, not really. No, no. All right, boss. So when yuh hear some people a chat certain things, some people dem know mi is a different man. Kartel know seh Roach a big man, seh every man weh round him, and di whole a dem round him, and mi bring dem round him. So what? So hold on. So hold on. Popcaan and dem bwoy deh come round. Hold on. So you are stating categorically seh Kartel never box inna yuh. When yuh manage Kartel, Kartel never know him value. What? When yuh what? When yuh manage Kartel, Kartel mek mi go do three show and nearly kill yuh off him, but mi and him go do three show a country. And when him come back a 280,000 him collect, mi haffi seh, "Man, yuh mean seh 80,000 big artist like yuh a charge fi go do show?" Yuh a idiot. A mi mek Kartel know him value. Mi book show inna di Caribbean fi Kartel fi 21,000 US. All right, Papa. So, listen mi, Kartel know seh Roach a man a Kartel, a Roach mek Kartel know di road. A Roach tek Kartel inna di street. Kartel him, when big, no, who, when yuh seh yuh big inna Portmore. Yuh big inna Portmore, Portmore nuh have no, yuh know what I mean? Yuh haffi come inna town, come get di ting. And wi tek Kartel inna town and show him di ting. Yuh see mi, and seh, "Yo, dis a di man, and dis a di man, and ray, ray, if yuh do this, if yuh do this, if yuh do that." And ray, ray, ray. All right, Roach. Get big and ting seh, ray, ray, ray. Him figure seh, right now, when mi and Kartel stop talk, Kartel even a send, mi send mi when him hear mi, Kartel call mi, yuh know, when mi and Kartel inna di argument, and mi seh, "Youth, mi and yuh nuh inna nothing no more, yuh know." A dat yuh seh, mi bad mind yuh, true yuh carry man go foreign. Kartel, mi didn't even know seh yuh did a go foreign. Why yuh do dis? But mi done know seh di gyal have him head. And mi done see it. All right, but Roach, pan Mek mi tek weh miself from him, and a mi waan tek weh miself from him. All right, but Roach, pan a different level, real quick though, wi haffi go to some other call, but weh wi waan hear, but wah gwaan wid di girl weh a run yuh down wid di machete, and yuh a run her down, and two a unu a play machete, waan chop up one another because, a wah did gwaan deh so? Mi nuh know wi, listen mi, Shanti, mi tell yuh bout dis ting yah, Shanti. Mi girl, a girl, yeah, come a di house, right? One a mi ex-girl, yeah, right? She come link mi, mi baby mother at least, fi certain tings. Right? Di child menstruate a come down. And she seh she feel it heavy, she waan go inside, go change her tings. See? Yeah. She go inside, go change her tings. Yuh see mi? And leave it inna di bag. Inna di rubbish bag. Inna a bag. And my woman come deh come see it. And figure seh dat like dat gwaan. So mi a tell her seh, "Yo, mi come back, mi talk to yuh, man." And she a seh, "No, yuh haffi talk to mi bout it." So mi soon come, mi a drive go up inna New Kingston and come back. Di girl, mi seh, she deh, "No, yuh haffi talk to mi. No, why did yuh bring woman in here?" Mi a seh, "No." So mi go seh, I seh, "Yo, mi soon come back, man." And run outta di house, and she run down behind mi. And deh pan ray, ray, ray. Wi she lost mi and a woman, and wi fi, yeah, what kinda dirty ting dem deh, man? Go mi a woman a run up and down pan road and a laugh. Dat person obvious start style mi. Yuh can know seh a somebody weh nuh like mi. 'Cause from she come from di program, dis is a program weh yuh come from, come talk bout mix up and blender. Yuh nuh come pon di program, come style people like di bwoy weh Kartel run weh and dis and dat. Kartel cyaan run weh who? When mi leave round Kartel, Kartel, mi and Kartel still a talk till when mi a give mi No, but hold on, Roach, Roach, Roach. Di woman weh did come link yuh and ting, she seh she waan change her in monthlies, right? So she seh she waan change her ting. And weh she do? She lef di ting expose inna her bag and mek yuh woman come. Put it inna her bag and tie it inna di rubbish pan. And inna di bin. But my woman, yuh see mi, is a girl weh a go in deh and see it. And see it. What is? Like, she into something. Ah, hold on, hold on. But yuh never mash di works wid di bead deh who change di ting. No, man. Yuh know, dem people, some people, listen up, Ragga. If a woman ever come pon a program, come talk bout a show, obviously, she a come talk bout, bwoy, mi have a friend, yuh know, bwoy, mi nuh know how him so fool, yuh know, Ragga. Mi seh di bwoy do dis, di bwoy do dat. And sometimes mi haffi wonder, yuh know, Ragga, I'm a friend, yuh know, mi need fi talk to him, and some tings weh him do, mi haffi mek yuh know. But nuh come pon program and come talk bout di bwoy weh. From yuh hear dat, yuh know some people nuh like mi. It's a gyal weh mi used to pass through and done wid her like bad weather. Yuh know mi and Roach, so mi go bun dem out like coach. Who yuh seh yuh used to pass through and done wid her like bad weather? Who? Di one a dem inna di apartment weh mi at di front part. Yuh waan see dem tell, yo, Ragga. Yuh ever see no woman, yuh daughter cyaan dead, Ragga, and yuh tek up yuhself, go a di funeral, a sell peanut and biscuit. Hold on. And weh di Roach, Roach, and weh di mama watch it not yet, di woman daughter, hold on, Roach, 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 di woman daughter dead, and then she gone her daughter funeral. She go represent her daughter. She go deh wid biscuit and sweetie a sell. Tell dem people seh mi check come from Atlantic Record and V Record. So dem nuh fi watch mi. If dem nuh see mi a do nothing, wonder how mi a pay mi bills. Instead a dem a try know dat dem fi go fi some elevate demself. Jah know, Roach, a woman deh a low, wicked, wicked, wicked. Wicked woman, man. Dem some No, no, no. Yuh cyaan go yuh daughter. Hold on, hold on, hold on. Yuh cyaan go yuh daughter funeral and a sell peanut and biscuit and all dem something deh. No, no. No, Jah know, her daughter duppy shoulda box. Her daughter duppy shoulda box her inna her cloth. A dat mi seh. Wicked. Listen mi. Dem have di next one, she now. One, yuh know, inna di likkle crisis. Yuh see mi weh gwaan couple months ago. Yuh memba when di water short? No, wait, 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 hold on deh. Yuh phone a break up likkle bit. Talk again, talk again, yeah? Yuh memba inna di water crisis when di water gone di other day? Yeah, yeah, yeah. One a dem waan some juice fi mix juice. No juice, no, dem nuh have no jug fi throw di juice in. A get and tell mi which part she waan get di water from, tek di water from fi mix di juice. Inna di bath pan weh dem bathe inna. Fi mix carrot, yo, dem people, dem tell mi nuh bodda mi, dem know mi nuh, and mi nuh waan go down deh, Ragga, go kick one a dem inna dem face. No, no, no kick. No, we good, we good, we good, we good, we good. No kick none a dem inna dem face, Roach. No kick no. No, but drive past dem, a seh, yo, watch him a drive past, a seh, fi dem, fi mi. No, Roach, Roach, yuh nuh need fi go kick no woman who seh she a hot gyal and a mix juice inna bath pan. Yuh nuh need fi kick no gyal like dat. No, no, Roach, yuh don't even need. Roach. Woman from di apartment and di girl see mi and like mi off and wine a tings wid mi, Ragga. And start inna tings wid mi, Ragga. Yeah. Di girl start throw word pon mi girl. So mi seh, yuh carry it too far. Yuh mek mi girl sign up. Mi and yuh all inna tings, mi girl. Yuh nuh have no ambition. Yuh nuh see seh mi and yuh deh pon di same block. Yeah. Yuh should even go see it. Yuh should even reach dat stage. But mi a man. See it deh. Yuh know seh we do from weh a get it, we a tek it and seh hold it down. Cool, man. Yeah, but mi nuh look pon dem, so dem start everywhere dem see mi, dem throw word. But when dem throw dem word, dem cyaan trouble mi. Yuh see? Dem cyaan throw dem word. But when yuh a go to extreme level and a come pon program and a come talk bout di bwoy weh Kartel run and Kartel tek back under, Kartel don't even know mi under, bwoy. And mi nuh go back round dem youth. Dem youth deh seh, weh yuh deh? Mi a come link yuh. Mi seh, who him a come link? Mi tell di two twin dem a man inna di road seh when him come, tell him seh mi nuh deh yah. See? And when mi send mi ring go gi him, and mi carry mi ring go gi Kartel. Mi stay inna mi car and send a man go gi him dat. Di man dem a seh, so how yuh nuh come out come link dat? Mi seh, link wah? If him waan voice pon di riddim, him voice pon it. Mi nuh have nothing fi do him, and den mi call him back inna di night and seh, nuh bodda call Bounty Killer name pon di riddim deh, yuh know. And nuh diss Bounty Killer pon none a mi riddim dem, cause it a go look bad pon yuh. Cause Bounty Killer ticket to di world, youth, bout a producer. Yuh come start to mix up and think cause di program hot. And people, but when yuh come pon di program, nuh bodda come talk bout di dirty bwoy, cause from yuh start deh so, dem know seh is a person dat we nuh like. No, but Roach, nuh bodda pay dat no mind, because mi call myself Dirty Ragga. Mi call di people dem di dirty people dem, di dirty. Cause sometimes we just use dirty. Nuh bodda pay, no, nuh bodda, no, Roach, nuh pay dat no mind. Nuh pay. Brother, mi never tell nobody seh mi and dem people inna argument, Ragga. Yeah. People come to di woman and from woman and mi never seh one day yet seh, yo, nuh go over deh seh buy nothing. Now one wicked woman dat seh dat go a her daughter funeral, go sell biscuit and sweet and dem things. Dem go inna di church. And home, so listen mi. Ragga, mi nuh tell nobody dat, Ragga. Mi nah stop nobody food. But mi nuh want dem watch mi. Yeah. Every time mi friend dem come, mi friend dem go dem buy phone card, buy this. Mi friend draw down and do a crazy thing over there. Mi never want it, 'cause mi never want Roach, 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 Roach. Big man thing though, mi a tell yuh this though, mi want yuh listen mi, seen? And it just a likkle suggestion. Yuh know mi, yuh know, Ragga. Yuh know seh dem, what dem Hold on, Roach, Roach, hold on, man. Hold on, man. Build likkle bit. Weh mi a seh? A yuh name Roach. Yuh not just some unknown person. So yuh see, when yuh a seh people fi stop, it's like if mi, Ragga, a go seh, bwoy, people fi stop watch mi. Mi cyaan stop people from watch mi. Yuh, Roach, yuh nah go get weh from dat. Mi a tell yuh dat straight. Yuh, Roach. South, and yuh know South, seh South people nuh stay so. Now we know, man, we know di road code a South and sitten, sitten and whatever. Roach, weh mi a seh, you is not like an average person in a community, Roach. In many respects, you're a well-known, accomplished celebrity type of person who international. Platinum producer, platinum, one of the document, she know mi check a come from Atlantic. No, but Roach, Roach, weh mi a try fi mek yuh know is dat people a go always talk things bout yuh, 'cause yuh nuh normal person. Yuh are internationally known and whatever. Yuh inna di entertainment industry. So, no, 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 Roach, Roach, Roach. Yuh nah listen mi now. Weh mi want yuh understand is, yuh nah go ever get people mouth offa yuh. Mi a tell yuh dat, pardy. Mi a tell yuh dat straight. But yuh never know seh a big shot big mi up more. Some bad publicity, I want a good publicity. Publicity, yes. So yuh fi look pon it, man. So yuh fi look. But just look pon how dem stupid. No, but Roach, mi nah tell a lie. Yuh done dem wicked. Two things yuh use done dem wicked. A gyal cyaan talk to yuh if she want her panty breeze come blow pon yuh when yuh a watch World Cup. A put her panty pon di fan. Dat nuh work. And Roach, Roach, Roach. And Roach. Yo, shut up, Ragga. We nuh used to dem thing deh, Ragga. If we want, when it seaside, we know what Roach, Roach, and no gyal cyaan come talk to yuh and seh nothing to yuh. A go seh anything to anybody if she a mix her lemonade inna bath pan and a mix her juice inna bath pan. And she seh no, seh anyway Kartel see mi, him haffi hold up him head and hold it down. Him cyaan see mi and seh nothing. Him nuh know nothing bout mi. Him know seh Roach a big man, see him want Jamaica understand dat, Chucker. Mi nuh want use certain word, yuh know. Before we bow to di system, we go back where we was. All right, Papa, nuh seh a word. A blessing. We know di richest part of mi and di pride. Hold on. We nuh tell dat to nobody. Roach, di lady weh did mek di allegation, she deh yah. Mi nuh know if yuh want seh something to her or whatever, but she deh. Want seh something to her, yes, want know seh she brother know right now. Hold in, hold in, hold in, hold in. Bring in Muma, Muma. Bring in Muma. Roach want talk to yuh, man, because Muma, Roach seh yuh violating. Muma. Violate, hello? What, Roach deh pon di line, Roach a talk to yuh. Hear weh Roach have fi seh. Talk to mi, seh what? Yuh can stop tell lie pon di people dem. But people dem a mix juice inna bath pan, a lie myself pon di people dem. Well, too lie. No one hear nothing from him, too lie. Hold on. People dem a mix juice inna bath pan, Hold on. Biscuit and a tea stick to survival, but she nah hide from nobody. Lie, man, seh mek him go weh. Too wicked and lie. But Muma, Roach, remember yuh did seh like Roach go mash di works wid di lady deh and thing. Him a seh nothing never gwaan so, man. So him a seh, bwoy. All right, hold on, hold on, hold on, hold on. Mek we tek a quick break. Mek we tek a quick break and come back to di caller. Mek we tek a quick break. A mix up and blend dat time. I want to call and talk up di things dem. Yeah, man. Muma. Yes. What, Muma, what mi a seh is, Roach give a clarification bout di matter. Remember seh yuh did call and seh di man mash di work wid di woman when, well, yuh remember yuh did call and seh di man mash di works wid di woman or whatever, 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 when so and so a gwaan. And di man a seh dat never gwaan. So yuh willing fi admit seh yuh probably mek a mistake inna dat regard? What kind of mistake? 'Cause di man seh him never do nothing. Di woman just change weh she want change, but go cut time woman come pon di street seh nasty, nasty, re, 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 wid woman inna dem blessed. So him fi blame him woman weh him live wid, nuh fi blame nobody. 'Cause nobody never inna him house, inna him bathroom, fi know weh tek place inna him bathroom. And him woman come out, come scandal it. No, but when mi a seh him woman him fi blame. Okay, so him, but perhaps then him woman did have it wrong then and go seh dem things deh then, right? Don't it? Never did deh fi know if him have it wrong, Ragga. We never did deh. Okay, okay, okay. Never did deh and see and know. Him woman come out, come scandal dem. And if yuh stop tell lie pon di people dem, boy, people dem a mix juice inna dem bath pan, a lie him a tell. What? If yuh look di people inna di building, Ragga, mek mi bust di tape then. Is that, 'cause who him a kick inna dem face? Him nuh look di people dem gyal pickney weh live pon di building, Ragga, and to di people gyal pickney dem nuh deh wid him. Stop. Because a graveyard. Hold on, hold on, hold on, hold on. All right, stop deh so, mama. Stop deh so. Hold it deh, mama. Yeah, yeah, mi boss. Roach, weh yuh a seh? Yeah, Roach. Ragga. Yeah. Ragga. Yeah. Hear mi. Hear di argument wid dem people deh, Ragga. But mi a look gyal weh deh pon balcony, Ragga, listen. Yeah. Yuh cyaan do no argument. Listen, Ragga. Yeah. Hold it, hold it, mama. Hold it, mama. Yeah. Ragga, hear mi a seh, Ragga. Yeah. Yuh see di, mi nuh need, yuh see dem ting, a dem ting mi need to want go through, but this is just to bring it to the level, Ragga. Ragga, hear mi a seh, Ragga. This girl up pon building. Weh dem a talk bout pon building. A people dat when mi never too want discuss dem ting, like, mi nuh think mi shoulda deh pon program a talk bout dem. All right. Man, when mi a tell lie pon woman, but woman this, and we shoulda talk bout things. One Sunday, mi and her deh deh a talk, and her mama walk up to her and seh to her seh, and I seh to her seh, "Boy, if yuh cut her, boy, yuh cyaan, yuh gotta use di juice inna di bath pan, mix di juice, use di water inna di bath pan, mix di juice." And mi seh, "A weh di rassy this?" Mi just seh, "Mi would never eat from dem people. I love it, mi nuh eat it." All dem ting deh. Yuh see? Yo, Ragga, weh yuh talk bout dem tings, these tings weh mi deh, Ragga. Mi nuh even talk these tings, Ragga. Mi just use these tings and know who people is and how nasty people is. Yuh see mi, Ragga? Mi nuh have no time fi hold dem conversation deh bout lie Roach a tell. What kinda lie mi a tell? When mi have reason fi a come pon Hold on, because, but, okay, so Roach, yuh a seh categorically di mother come up and seh something bout di water inna di bath pan fi mix di juice. Yuh hear di mother seh dat? Yeah, mi never seh dem go do it. Mi seh di mother tell her seh she cannot use dat mix di juice. Okay, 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 okay. All right then. All right. We nuh want di ting stretch out now, we and ting, but yuh provide your Ragga. Yes, mama. So woman kick it at dem face. No, no, Roach, yuh cyaan cuss a bad word pon radio, yuh hear? Roach. Okay, all right then. Di technical people dem seh dem hear, yuh know, be a bad word from Roach, and of course, yuh know, Roach a get bringle and sitten, sitten. Eh, Roach still deh deh? Eh? Eh? Oh, well, di boss seh dem cyaan put on back Roach because be a bad word dem a hear. Roach, no disrespect and ting. Mi actually nuh have no control over dat. They have full rights according to the rules of the station fi mek dem call and mek dem decision deh and sitten, sitten. So mi just haffi go along wid it. Weh mama deh? Hello? Hello? Yeah, mama. Mama, mi nuh, no, hold on, mama. Mi nuh want yuh feel like seh mi a keep yuh on deliberately and let him go down. It's not, the decision was made outside. Seh true dem a hear some bad word from Roach, dat time dem haffi cut him off. But we give yuh di final word. Weh yuh have fi seh now, mama? A lie him a tell, Ragga, fi di people. Ragga, more people a go call in and tell yuh bout him. Nobody inna community don't like him. 'Cause him walk and give himself trouble wid him mouth. Him walk and cuss di people, and people dem a look pon him. Him a look evil boy. Him seh black like, him have a right name him get. If yuh ever teenager Roach deh. Okay. Him was a teenager Roach, now him turn a big drummer Roach. Okay. All right, mama. Wicked him wicked and lie. Other people a go call in, other woman and tings a go call in and tell bout him. A big man big up him chest like him a somebody. Man a body bout apartment. And when him ready, him a pay a hide from di landlord and cyaan pay rent. For real? Yuh sure? Mi go up pon di yard, mi friend live up pon di yard, and mi go up deh every day, so mi know everything, so him cyaan tell mi nothing. Okay, but and di woman weh him a chat, di woman better than him, him nuh look di woman daughter. Ragga, any woman weh him look and him cyaan get dem, him class dem and talk pure wicked tings bout dem. A kinda man dat, weh tell lie and start out. Okay. Weh him nuh get. But him mek di point though, seh, yuh know, people may think seh a Kartel run him weh, but a him left di camp and ting and whatever, so. Get to Kartel, yuh cyaan hear from him, yuh haffi get to Kartel to fi hear di story. One side a story yuh cyaan hear, yuh haffi hear di two side. Okay, okay. Mek Kartel call and give fi him verdict. Okay. Time pass fi him one. Okay, zeen, zeen. A wah foot artist dat? Him nah push up him chest like him big and mighty. Yuh know how long mi a try call di phone when mi hear him come pon di keyboard. Oh, Roach, yes, yeah, Ragga, la, la, la. Him cyaan seh nothing, 'cause him know a truth. Him woman come out come disgrace him, Ragga. And dem a run up and down di lane. Wid di two a dem wid machete? Two a dem. So lie him a tell, him too lie. Oh, so him cyaan kill nobody inna him face and nobody nuh rate him. So yuh did see dem wid machete a run off a one another? Ragga, everybody up di road weh live up di road, is weh dem live see, and a crowd a people come out. All one taxi man a pass, and mi nuh know weh mi a do wid di machete, and di taxi man seh to him seh, "No, Roach, yuh cyaan do dat." Oh, zeen, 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 zeen. A feel like come pon di radio and tell di people dem come and big up yuh chest. Gweh! All right, now, sir. Nobody friend fi yuh. All right, Ragga. All right, mama. Protection. Yeah. Yeah, man. Yo, no, people, nuh don't seh Roach credit done. All who a put Roach credit never done. Again, let me just inform you that the technical people who are charged with the responsibility of ensuring that certain content not go over the air, they, you know, there are times when we cut out something when somebody seh something and then we tell dem, "Yo, you can't say that," and whatever. But they concluded that why Roach just get bringle a while ago and get heated away, weh bare bad word a come out, and they, you know, decided that dem haffi cut off Roach. So Roach credit never done. So nobody nuh walk and talk bout the man credit never done. The man never short a credit, right? The man a shy, the man tell us seh him a get crazy check from Atlantic City and VP and all dem people deh, and so forth. So credit, obviously, a nuh Roach problem. Him have him money like that. Him have him dirty money like that. And sitten, sitten, so nobody nuh seh dem ting deh. The man did a provide a clarification and ting, yuh see it? Because, you know, Mama did mek the talk dem and ting, so the man just come in and a mek we know the full 100 and a gi, essentially a balance up the ting, a gi we fi him side of the story. That's how it ting seh. All right, Tek It Back Mix Up, we deh pon Tek It Back Mix Up, if anybody a touch Universal Church ting or whatever, yeah. Come in with the next call, you know. Come with the next call. Hello. Hello. Yes, greetings. Greetings. Yes, sir. Ragga. Mi haffi tell yuh about the Universal Church, eh? Talk up. Yeah. Inna 2001, yuh see? Mi see one a di pastor and a talk to dem and dem a tell bout the string a prayer ting. Yeah. And it's like, dem a tell yuh seh the devil a go discourage yuh from doing the string a prayer, but yuh nuh fi break it. Oh. So dem have inna church and fi dem prayers that dem pray and yuh seh after dem, what dem a seh yuh fi seh it after dem. Now, well, I tell yuh how the chain of prayer work, how it work. All right, that's like, dem a seh 30 day of prayer. Yuh nuh fi break it, just pray straight through whole day. But yuh come a church, come do it. Oh, so yuh haffi discourage yuh. Yuh haffi come at the church every day, come do it. Fi continue. Yeah, come to the chain of prayer. Yeah, that's right. Okay, and dem seh the devil gwine discourage yuh nuh fi come at the church, but yuh must always come at church. Break the chain of prayer, but yuh nuh fi stop. Okay. Continue. So wait, the chain is really the every day for the 30 days then. Yeah, that I chain. Definitely. Okay, yeah. Go on talk. Yeah, yeah. And if yuh lef yuh church and go deh, Ragga, when dem done with yuh, yuh forget yuh church, 'cause dem a tek yuh from yuh church. So when we a pray, mi a man, mi skeptic, yuh know, mi very keen. Right. So when dem a pray and dem a seh yuh fi seh after dem, it's like the pastor pray seh, like, him a tell God seh fi tek off some demon offa him people dem. Yeah. And then him turn round at the prayer. The same demon dem a tell fi come offa yuh, him a turn round at the prayer. And a call back the demon pon yuh. And mi a seh, no man, this nuh sound right. No, no, no. Hold on, hold on. Anyway. Hold on, hold on. Yuh sure? Yuh sure? Why would a church call off a demon offa yuh and then call back the demon? Ragga. How? No, how the church? Mind ting, yuh know. How dem call back the demon pon yuh? That nuh mek no sense. Mind ting, yuh know. No, but dem a pray. Yeah. Dem a pray and yuh fi seh after dem, yuh know, yuh see two people dem will a seh what dem a seh. Dem nah listen to what him a seh. No, him just seh, dem just, him a pray. And dem just a follow him. But mi, a man, mi skeptic, mi haffi listen what him a tell. No, but yuh still have not explained to me how they called back the demon on the people. All right. Yuh still. All right. So for instance, the demon have lust. All right? Yeah. Him a seh, tek the demon a lust offa dem. And then reverse the prayer, the demon lust must come up on dem now and all of that. No, but what I'm saying is, no, no, hold on. What I am saying is, just, with all due respect, and just bear with me right here, in terms of just common sense, I find it very hard to grasp. Even seh if a church a focus pon money. Hold on, hold on. Seh the church a, hold on, hold on. Seh the church a focus pon money and money, money. I find it hard to grasp any church official calling down demon pon people. I just, yuh understand what mi a seh? It is just such a basic faux pas that. Eh? All right, all right. Yuh know what mi a seh? Yuh know what, Hold on, hold on. Yuh phone a break. Hold on, yuh phone. Hold on, yuh phone a, Ruth, what happen to him phone? Hello? Hello? Yeah, yeah, yeah. Ruth, see if yuh can talk to him and call him back and get a different line deh, yuh hear? Give mi another call in the meantime. Give mi another call in the meantime. Hello. Yes, greetings. Hello? Yes, greetings, yes. How yuh doing, Ragga? Well, mi deh yah, hold it, yuh know. Boy, mi a tell yuh, yuh program shot yesterday, I laugh so till I nearly pop up in here. All right. But mi just want fi compliment yuh pon di good work weh yuh a do. All right. As mi seh, mi call yuh already, yuh know, when yuh over, so. Yeah. And mi just want yuh continue do what yuh doing and nuh follow dem up. Please, nuh mek dem draw yuh out. Don't follow up di Mark Wignall dem and dem people. Yeah, man, nuh mek dem draw yuh out. All right. Mi must just allow dem. Ignore dem. Ignore dem. Right, ignore dem. Right. All right, then. Anyway, when yuh touch pon yesterday with di wee wee part, yuh seh yuh stop late. Mi stop late, late, later than yuh. A what age yuh stop pee pee bed? What age? Wait nuh, wait nuh, wait nuh. Mi stop bout 13, 14. And mi a tell yuh, mi go through hell with my mother. With di mattress, mi seh, "Ragga, mi go a doctor from as a child." Doctor seh mi fi stop wee wee from, stop drink liquid from 5 o'clock. No Milo, no nothing. And di bed still wet. Right? Pon weekend, mi haffi carry out di mattress. Mi alone, 'cause mi alone my mother have, yuh know. So di three quarter bed, yeah, mi haffi carry it out every weekend. Every weekend, go sun di mattress. Ragga, and yuh pop up when I haffi seh, "Jesus, peace." 'Cause yuh remember, though. Oh my God, man. Yuh see di wax and cannon now? Yeah, yeah. Di wax and cannon. Yeah. It's like when yuh get a cut or so. That's how yuh feel a pain inna yuh groin, like a bump come up. Yeah. Right inna yuh groin deh so. Yeah, under yuh armpit, under yuh armpit. Yeah, if yuh get di cut anywhere up, it come under yuh armpit. But anything below, yuh know, as a pickney yuh get cut pon yuh knee, pon yuh foot, di wax and cannon come up pon yuh groin side. No, but mi get di wax and cannon dem and mi never cut nowhere. Dem yeah, just man, mi get wax and cannon. No, but mi get it and never cut nowhere. Mi get it, and dem tell mi seh. Well, might be come up that way, but mi know seh it come up that way also. Yuh understand? All right. But mi a tell yuh seh yuh program shot. And with, all right, Michelle, mi want yuh just encourage her. Yuh understand? So what people fi do, younger than her, older than her, they are just to try and encourage her. Yuh understand? And just as weh yuh tell her di other day, she did well, but just exactly what yuh tell her, that was the same thing I said. Right, right. She just need to spend time with di people dem a little bit more. Right. But she's going on well. Mek she do her thing, and dem fi just leave her alone. All right, then. Right, 'cause, and as I remember when yuh over so, Yaens did use a word one day when yuh did out a studio and Yaens work. Yaens seh, "Mi is not Ragga." Mi seh, "Ragga, Yaens gwaan bad di day." "Mi is not Ragga, mi is Yaens." And mi a tell yuh, him did gwaan. I don't think I Yes, mi hear seh him dress up di people dem properly and thing. But sometimes yuh haffi do look like that, yuh know. Yeah, man, yeah, man, yeah. Sometimes yuh haffi do look like. But mi a tell yuh, man, yuh sure, mi a tell yuh, man, I laugh so till I weak. Well, mi glad di entertainment value deh deh fi yuh, yuh benefit from it. And mi just nuh want yuh follow up di people dem, please. Right. Yuh mother wouldn't want yuh do it. Nuh do it. All right. Nuh follow dem up. Just do yuh thing. All right then. Yuh understand? Because yuh have done so much good, and sometimes dem need to tek di time out and remember di good things that yuh have done. I remember even di accident with dat man on di road when di lady call and was bigging yuh up dat day, and mi a seh, "Look at dat." And people never tek di time, dem mek it look like dis man don't do nothing, and dem wouldn't like to know. But yuh just continue do what yuh doing. All right. And God bless yuh and tek care of yuhself. Thank you. Thank you, and all of yuh team, Ruth, everybody, Criss Cross, Michelle, everybody. Large up, man. Blessings and respect. And di glasses man. And di glasses man. Big up di glasses man. Glasses man, big up yuhself. All right, then. All right, yeah, man. Yeah, man. Yuh tek care. Yeah, yuh tek care. Good. Yeah, we appreciate all dem, yuh know, positive feedback and thing, 'cause we know di thing set in terms of di good weh we do and so forth. And we mek no apology seh, yuh know, we like when people laugh and relax, and we provide an alternative here in that regard. And we still mek no apology that the content is delivered through a particular aesthetic that has long been excluded from the official domain of the media and so forth. And that paradigm is now changing, much to the discontent of those who consider themselves bright people and so forth and thing. But we going press on with we agenda same way. We going laugh and we going get up di thing same way and thing, because in the true spirit of democracy and the out of many one people doctrine, everybody should have their representation in the media, and they have a right to do so. It has long been the case that it was unidimensional and one-sided and essentially, you know, reflecting the so-called educated intelligentsia and so forth. And that has changed. We have a diversity of products now, some serious, Some trivial, some jokey, some, you know, just for stress relief and thing and so forth. And we have a right to exist, just as it is in the so-called developed nations, where, you know, you have a hunter channel, you have a joke channel, you have a this channel, you have a sex channel, you have a religious channel, you have a whatever, and so forth. That there's nothing wrong with us doing the same here. Different strokes for different folks. And we encourage the people who insist on being unidimensional and one-sided and coming up with pathetic excuses, which is basically, you know, exist just to maintain their own safe zone and their own, you know, their own paradigm that essentially reinforces their strength and big them up and thing like that, that they probably should start liberalize their thinking and start bounce thing differently, because there's no turning back here. And in my particular corner, it's all about mix up and blend. It's all about laugh, learn and grow. Unu nah stop wi. A wi seh press on. All right. Hey, we have back the caller there. We have back the brother. Yes, man. All right, then. Bring him back, the brother. Boss. Hey, brother. All right, yeah, man, the connection is better now. Yeah, man. Yeah, go and talk weh yuh did a talk now. Yes. All right, yeah, next episode, a the same thing. Yeah. Mi have this brother and a friend, and him go to the church, and him a turn pastor, as according to him. Him haffi sleep inna salt water and dem thing deh. Him haffi what? No, sleep inna salt water, go inna salt water fi so him can bless the people dem. Him haffi sleep inna salt water? Yeah, man, go salt water, man, and foot from head to foot, and inna salt water. Him a tell mi seh, after him leave dem, yuh know, 'cause him used to deh deh. Him and dem fall out. Him a tell mi seh dem seh, fi him turn a pastor, dem haffi castrate him. What? What other one deh go what? Fi him turn a pastor, dem haffi castrate him, so him can't produce no young offspring. If dem turn a pastor, dem haffi castrate him. In order fi him become a pastor, him haffi be castrate. Him seh the church tell him that? Definitely. Him haffi tell dem seh that can't go on, because what if mi fall out wid unu and mi find a woman? How mi a go produce? No, I'm just hearing all these stories and they sound absolutely incredulous that they're coming from a church. Honestly, it's just Definitely. And if they're, no, go on, go on. The fact when yuh hear people a come on television and a seh dem used to live bad with people, and now since dem start go to church, dem start live good. Nothing nuh go so, 'cause there's no scripture fi back it up, Ragga. In Matthew 10 and verse 34 and 35, where Christ himself seh, yuh know, come to bring peace. But war, mother against son and mother against daughter, father against son, in him own household. So when him come, him a tell mi seh, him even tell mi that the people dem, the pastor dem, a deh so the war deh. When dem, like, dem take the cussing off of the people and dem demself a cuss and a quarrel and fight the position. Okay, all right then. All right then, Papa, we hear. Oh Lord, somebody send in something, yeah, somebody that I know, dem send in something and just let mi read it. It said, Ragga, the universal thing there is true. I had a friend who left her job as marketing manager at a popular mortgage company in the 90s, sold house, car, took money in bank also and gave to the Universal Church, worked only for the church in the 1990s. She got mad, lived under a gully until friends rescued her and pulled her back from her sad mental state. The church only take professionals, and robbing money is their objective from churchgoers in the name of God. It's a cult, if you ask me. This is a friend of mine who just sent in this thing right here. Who, somebody I have a lot of respect for. All right then, Papa. We a see how it go. Mek we hear what the other people dem a seh about the thing. Yuh hear? All right, bless up. Manners and respect. Here we go to the phone lines. Good afternoon. Hello. Yes, sir, President. Good afternoon, Ragga. And the same to you. My name is Alicia. Alicia. Right. I'm a member of the Universal Church for 5 years. Ragga, yuh know in Jamaica they have a saying, seh when people nuh like yuh, dem gi yuh basket fi carry water down. Right. Let me tell you something. Before I came to the Universal Church, Yeah. I was sick with a bleeding problem for over 12 years. I'm not ashamed to talk anymore. I went to the obeah woman, and all I have, I spend there because I have to get a lot of baths, according to them. So yuh did go, when yuh did have your little problem there with your bleeding and thing, yuh go to obeah woman and dem mek yuh spend a bag of money and do all kind of baths and all dem something there. Yes. And were those obeah woman bath helpful? It never help mi none at all, Ragga. Okay. Instead of it help mi, the situation get worse. And listen to me. One day, I was watching the program, right? Yes. And I decided that I would go because I was a person that used to criticize the church. Right. Based on what I hear. Yes. I did not see for myself. Yeah. It's what I hear. Right. But I take a step and I go to the church. Ragga, when mi go a church, mi never have dollar. Because I used to have to beg to give my kids to eat. As I say, I spend everything that I have. Right. So when I go to the church, the church was going on, right? Mm-hmm. And I was just participating because to what they say about the church, I was there observing to see if what they say is true. Right. Because you know we Jamaican, we love peep. Right, we love peep. Jamaicans love peep. Well, me, I am not a peeper, but I understand what you say. We love to see wah gwaan first before. Exactly. So I was there and I was peeping, but I never see nothing until now. Only thing that the pastor was doing is praying. You understand? Teaching, telling the people they have to put their life in the right way. Right. If you are going to obey a man, stop it. If you are doing fornication, stop it. Because you cannot do those things that you're into the presence of God and then you're talking about, "God help me, God help me." So, okay, so you now in the interest of time, tell we now what is your verdict on the church? What is your impression on the church? What I am saying, these things that they are talking about the church is rumor, is lie, Ragga. Rumor and lies dem a talk about the church. 'Cause you are a member and dem things that weh yuh tell, you don't experience those things in the church. No, no, Ragga. So wait, hold on, hold on. You never in a service yet tell dem tell yuh seh yuh must get the envelope and put a 5 grand or a 10 grand in it. No, Ragga. You never experience that yet. Ragga. Okay. Listen to me. Listen to me. If I want to give, I give. Yes. If I don't want to give, I don't give. You are not obligated. Okay. You understand? So when you're in the church, you're saying nobody nuh pressure you fi give. Nobody pressure me to give nothing. All right. No, nobody pressure me to do nothing, Ragga. And that is what I am telling you. Okay. Don't believe, sometimes we cannot believe in what people are saying because it is not true. Right. Okay. To me, because I was there and I experienced everything. So I am saying to you that the pastor never tell mi seh fi tek out too much put pon no altar. Right. If you have your offering and you want to give, you give. If you don't want to give, you don't want to give. But you know what the problem of some of us Jamaicans? We don't want to live in discipline. We want to fornicate. Okay. We want to go to the obeah woman, yes, the obeah man, yeah, and then we come a church and a jump up and holla fi hallelujah. Hypocrisy, don't it? Thank you. Can't work so. Can you put dirty water in a glass of clean water? Yeah, so basically, you say the church requires you to be disciplined and fi behave yourself. And you say some people can't manage it. Ah, Ragga. Okay. Okay. They cannot manage it. And you So hold on, hold on, real quickly before we go and take the break and dem go read the news. Have you, you get your life better in a material way? You have any house, car, or anything, and you don't care for dem things, eh? Listen, I start to live a clean life. I'm living a decent life now. Yeah. I am working, right? I couldn't give my kids nothing to eat, and mi never have no money fi put pon no altar. So what dem a talk is not true. Right. It's your faith. They teach you to do the right thing, to put your faith and believe in God, 'cause God is the only one who can help you. And you're a happier woman now from going to the Universal Church. That's why mi can come today, come tell you, talk up the things and tell you seh mi used to go a dem place. And you used to go to the obeah woman dem, and you don't go. So when was the last time you go to a obeah woman? Ragga, it a go over 5 years now, and mi nuh go back a dat deh place deh, mi nah bleed no more. Oh, see there, are you heal? And mi heal. Okay. So mi can tell people that. Listen to me. You just tell, you, well, you don't have to tell where exact, but where exact the obeah woman deh located, the one where you used to go to? Where? It was a place on Hagley Park Road. On Hagley Park Road. One obeah woman deh pon Hagley Park Road. Yes, one a mi friend did carry mi go deh. Okay, but wait, we have a Universal Church pon Hagley Park Road too, you know. Mi never did know the church. You never know that one deh? No. So it's which Universal Church you go? I go to the one at 108 Hagley Park Road. 108 Hagley Park Road. So you basically, the church. Okay, so even that, so the obeah woman deh below the church then, right? No, it's further up, Ragga. Further up, near to what? Bay Farm Road side? Fi go up to the, like you go up to the four-way. Yeah, like you go up Cassia Park. Past Richmond Park, below there so. No, like you go up to Cassia Park way. All right, let me No, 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 Hagley Park way. Mi deh, you go up like Richmond Park way. You see when you pass pass di stop, di four-way of Hagley Park and Waltham and go up. Yeah, and go up some more. Yeah. Yes, yuh have a road dat yuh turn off. Pon yuh right or yuh left? Pon yuh right. Pon yuh right. Pon yuh right, yuh turn off. Yeah. So Ragga, yeah, that's what I'm saying. I can tell you today that what they're saying is not true. All right. Because I can give witness to that. All right, thank you. Because people don't want to put their life in the right way. They talk up a lot of things. Wonderful. Listen. And I was hearing this person talking, and I know it is not true, and it would unfair for me. All right. Listen, dem haffi read di news now, but we glad seh yuh come in and yuh give it a different perspective. All right? When they call again, tell dem fi read Mark 16 from verse 17 to 20 and hear what it tell dem. Mark 16, verse 17 to 20. Read dat and yuh stop go di obeah woman offa Hagley Park. Thank you very much. Thank you. Yuh take care of yuh putus. All right. We going hold a break right here now. We going to di news. We soon follow. A mix up and blend dat time. I want to call and talk up di things dem. Yeah, man, welcome back up inna Mix Up and Blend set now wid mi, di king a mix up, Ragga Shanty, di principal, Miss Cherry Wash Belly. Big up mi mama, she dead and gone. Mi a last pickney, we give thanks anyway. Big up Mile Gully, Saint Mary, mi mama parish, long time. Okay, wanna remind yuh di numbers. We deh pon di Tek It Back mix up, Tek It Back mix up. We want mix up, yuh know, surrounding people who give things and tek dem back. Who give things and tek dem back. Unu call back fi dat topic, yeah. And we arrange di topic and thing. And of course, we deal wid religious mix up today pon di Gospel Tuesday. And we had explore some a di issues, yuh know, involving di Universal Church and thing. And unu call in and a voice up unu opinion bout di matter deh too. Big up Larry pon di fan wall. Larry seh, in reference to di last caller, Larry seh, a change she change her obeah people dem. Meaning she move from one set a obeah people to. Yo, Richie, Larry nuh mince words, yuh know. Today a Suki birthday? Yeah. A lie, Suki in Canada. Yeah, and Suki seh she stop people bed when she a 13. And she seh she stop people bed when she a 13. No, Suki, darling, Suki up there in Canada. Original. Hey, Michelle. Hey, Suki a listen di show before di whole a unu, yuh know. I can tell. No, Suki a listen di show way, way back. We a talk from when she a listen Ragga. Yeah. A listen Ragga from somewhere around 2002, 2003, around dem time. Long time, man. Yeah, man, a Suki a veteran inna it, man. So Suki fi get crazy respect. Yeah. Yuh understand? Happy birthday to you, Suki, up there in Canada. And you know we have a rule, you should be tired the next day. Whenever anybody celebrate their birthday, they must be tired the next day, which means that you must engage in some intense calorie burning activity tonight. By taking the kids to Chuck E. Cheese. Yeah, you may take the kids to Chuck E. Cheese, or you may go jogging in the winter up there in Canada. We don't know how. All we're saying is the rule is burn some calories tonight, baby. Suki in the building. Okay, to the phone lines we go. Good afternoon. G Cool, you good? Large up, my king, large up. To the phone lines we go. Good afternoon. Hello. Afternoon, Ragga. Yes, yes, blessings. First time caller, long time listener. Blessings and respect. Why mi nuh know what happen to dat roach deh name Raw Barbarous? Roach a defend di thing, man. Yes, Roach a defend. Raw Barbarous. What yuh mean him Raw Barbarous now? No, man, him a tek di thing to a next level, and him know seh him deh pon radio, Ragga, and all a spit expletives. Expletives, right. Him no, man, him did just get a little bit upset and thing and whatever. But so what, you have a problem with weh him did that? No, no, mi nuh have a problem. He can defend himself. A laugh and grow, sir. Okay. Oh, but yeah, my laugh box come like it out for my. Okay, but you just a seh him shoulda balance up di thing, knowing that him deh pon radio and di bad word dem. Okay, mi understand. And I'm sure him a listen right now and him agree with you. 'Cause him know seh dem thing deh just can't go over pon radio, so everything is everything. But what mi a call about is, Ragga. Yeah. It's the Universal Church. Yeah. Mi have a experience. Yeah. Things neva a gwaan so good fi mi. And every morning mi wake up and turn on mi TV a di program. So mi a seh probably is a sign, yuh know? Yeah. So mi go so bop now one day mi mek a pass through. As mi go to di church, di first thing a offering. Right. And mi seh, all right, mi nuh really have no money in di Ragga. Mi have $300, mi give dem $1.50. Right. Dem pray fi mi and dem seh mi fi come. Hold on, hold on. Listeners abroad, when she said $1.50, she really mean $150. Yeah, okay. So, 'cause so, no, a lot of we listeners dem nuh really understand di talk down here. So, yeah, okay, good. So, mi go back di next day. When mi go back di next day now, and deh a di church. As mi reach a di church, a offering again. Mi still go stop up and give dem a $50, 'cause mi nuh have much. Alright. Before di praying business done, dem seh dem have a envelope. And if we have family member fi dem pray for, we fi tek di envelope, write dem name pon di back a it, and each one a dem we fi give $700. And Ragga, Hold on, hold on, hold on. Dem seh if yuh have somebody yuh fi pray for, your family member. Family member, all a dem name, yuh must write it pon di back a di envelope. Yuh must write di names of each family member fi who yuh want prayer. And then what dem seh after dat? It a go cost $700 fi each one a dem. Stop right deh so. Stop right, because this right here so is the issue. Well, you are saying, dem seh if they would pray for your family members. Yes. They give you an envelope to write the names of your family member. Yes. And you are saying they explicitly said it will cost you $700 to get prayer for each of those family members. And di prayer a go last for 7 days. And di prayer going last for 7 days. Right, Ragga. With the implication being, if you want to renew the prayer, if it going only last for 7 days, if you want to renew the prayer, without it being said, the implication is that you're going to have to pay an next $700 per. Well, a so mi look pon it. A so yuh did look pon it? Yes. Anyway, go on. Anyway, mi go back a mi workplace, 'cause mi have to go back a work. Yeah. And mi deh a work, mi deh fi about a week or so. So dem have one number weh dem tell yuh fi call. And then mi call and dem invite mi a di church. So mi call di woman and mi a seh, "Bwoy, yuh know seh mi nuh have di money though fi put inna envelope. And mi waan know how it go." Yuh know weh di woman seh to mi, Ragga? Mi fi carry back di envelope go a di church, 'cause if mi nuh carry back, mi a go get curse. After yuh carry home di envelope and have di envelope and ting and whatever, and yuh a seh, yuh know, and yuh call dem, yuh talk to di person at di church. Yeah, 'cause mi waan know how it is, how it go. So who call who? Yuh call her or she? Mi call back di telephone number dem give up on TV. Right, right. Mi call it back. Yuh call it back. And what yuh ask di person? When mi tell dem seh mi have di envelope, 'cause mi go a di church and dem give mi di envelope fi write mi family member dem name pon it. Right. Weh dem seh yuh have to pay $700 fi each family member. Right, but mi tell her seh mi nuh have di money. Right. She seh to mi seh, mi have to carry back di envelope, 'cause if mi nuh carry back di envelope, mi a go get curse. No, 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 she cyaan a tell yuh dem ting. Ragga, mi go through di experience. Dem cyaan a tell yuh dem ting. When mi go back a di church, Ragga. Yeah, yeah. Dem seh to mi seh after dem pray and whatever, yuh know weh dem tell mi seh? Dem seh, if in case mi join di chain a prayer ting or whatever, mi suppose to give dem 10% a whatever mi earn. When mi check it out, Ragga, mi a get 15 G fi mi pay a fortnight. And when mi fi go give dem 10% out a dat, how mi maintain mi pickney, Ragga? No, but what I'm saying, hold on though. You cannot, nobody can knock the Universal Church for that, because that is the same amount of tithing that they use in. Oh, hold on, hold on. No, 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 I know, but what I'm saying is you can't knock the Universal Church. If you go Church of God, dem tell yuh seh a 10% a tithing. If you go Pentecostal, dem tell yuh seh a 10%. Inna Baptist, dem tell yuh seh a 10%. So nobody can knock the Universal Church bout that. As if, okay. Tell yuh my experience. Oh, in general. Yeah, but the particular part deh, a whole heap a church seh 10%. Right, right, right. Mi nah really bash dem. No, the part weh mi don't like though, yuh know, is the part weh dem talk bout $700 per each a yuh family member weh yuh want dem pay for. I have a, no, di write di name pon di back a dat, even nuh wrong with dat. But di $700 part. Then when yuh ever tell dem seh, bwoy, di money nuh deh deh, dem a seh, yo, bring back di envelope or else yuh a go get curse. No, man, damn foolishness, slackness. Slackness. From dat yuh don't go back deh so. No, slackness, slackness, slackness dat, slackness. But mi nah bash dem, 'cause people go deh. 'Cause if yuh realize dem church ever full. If di ting happen di way yuh seh, then the accusation, the allegation against the church that they're selling prayer is true. If it happen di way yuh seh it did, if it happen di way yuh just seh it happen, then the allegation that they are selling prayers will certainly be supported in this instance and ting. And with all due respect, I think that is unacceptable under any religious order right yah now. And, you know, for you to be emphasizing money for prayer in that way, you know, it's unacceptable. A Jamaica we deh, and dem seh, if it nuh go so, it near go so. And so much people can a call in and a seh same ting. A mi nah talk bout friend go, a mi go. Yeah. A my experience. Yeah. Anyway, mi waan tell yuh fi big up yuhself. A long time mi a listen to yuh, and a first time mi a call yuh. Manners and respect, man. Big up yuhself. And nuh watch di haters dem. Yeah, man. Blessings and protection. Yeah. All right, Ragga. It go so. Yeah, man, we up inna di sitting, yuh know, we have about 45 minutes a program left. Mud! Right, tek it back, mix up, tek it back, mix up, or any other mix up unu want rinse. Here we go. Good afternoon. Hello. Good afternoon. Yes, yes, greetings. Yes, long time listener, first time caller. All righty. Yes. Mi have mi boyfriend, him engage mi, so mi tell him seh mi a go lef him, mi get mi new job, and mi get mi new job and him engage mi. Buy mi ring, about di second week inna December, mi start work. Which December? Which December? December weh gone. December weh gone, yeah. Yeah, di 9th. So, well, yuh tell him seh yuh a lef him, and yuh tell him seh yuh a lef him, him engage yuh fi marry yuh. Yes. Okay, all right. And yuh get ring? Yes. Ring pon finger, everything. Bare things, all right. Good treatment and everything, and him mek everything look like it all right. Yeah. And talk about di other things dem. 'Cause him a hot boy, yuh know. Him a hot boy. Him waan be swaggerific, yeah. When yuh seh hot boy, when him out deh do di things dem? Put on tattoo and bare things and bleach out. What, bleach out and tattoo and dem something deh? Yeah. Okay, but why him nah gwaan wid anything else too wicked? Him a gwaan wid other things too, Ragga. Like what? Mi tired, mi tired a him, that's why mi a call yuh fi mek yuh done him. No, mi cyaan done him so. Mi nuh done people so. Why yuh cuss him, Ragga? Why yuh cuss him? No, mi cyaan, no. Change, I nah change, Ragga. No, but yuh cyaan, no, mi cyaan cuss no man so, yuh know, because we nuh know di thing set between dem, because him have another side a di story, yuh understand? Yeah. All right, but yuh engage, yuh married to him right, yuh know? Yeah. Okay. Mi nuh feel di way mi supposed to feel when somebody ask fi di first time. Mi nuh feel dat way deh. So yuh nuh waan married to him then? Not again, no. Yuh nuh waan married? Then yuh tell him dat yet? Yeah, every minute mi and him cuss, mi tell him. Okay. Then, but yuh work out yuh thing, man, and see if yuh fi go ahead, if yuh fi go ahead wid it or let it go. Yuh know, your call, anyway, your decision. Yeah, 'cause anyway, mi a work, mi do night shift, and mi come in and him seh, oh, him want things fi change out between mi and him and things fi work out better. And how much him miss mi and him lonely a night time when mi nuh deh deh. Yeah, him seh how much him a go start treat mi like wife daily, and if mi ever give him bun, him a go beat mi up. Him seh, anyhow yuh give him bun, him a go beat yuh. Yeah. Okay. So mi seh, all right. Okay, yuh a go give him bun? Tell him seh mi nah give him no bun, because mi deh wid him fi 2 years and mi nah give him no, mi nuh time fi give him no. Okay, all right. All right. More money, mi seh, and more life. No time fi dat. Well, yuh seh more money and more, so him give yuh money then? Good. Ragga, not even, mi nuh really call dat still. What? Di amount a money not too wonderful? Yeah, it not too wonderful. Like how much? Ragga, we don't want to talk that far, yuh know. No, man, that pinch mi and tell yuh, man. Like, just give mi an example so we can understand di situation. Yeah, when him get to a fortnight and so, it nuh really much still, like all three, four, five. Like, so, like, every 2 week yuh get like a 3 grand or 4 grand or a 5 grand? Yeah, weh him can give mi. Weh him can give yuh. Well, him probably nah mek much and things, so dat him can give yuh and things, all right? But him can find money to put on bare tattoo and do all a di something dem. Oh, all a di something dem like what? Go a road and go a club and go out wid woman and dem something dem. Okay, so money a run pon dat thing, but it nah really run pon yuh. New Year's night, New Year's night, mi a work. Him seh him a come meet mi. Mi and him go come meet mi. Mi not even a call di place weh mi did a work, a big official place. Him seh him a come meet mi. Mi seh, all right, mi carry everything inna mi bag, mi a wait pon him. When him call mi 9 o'clock, a seh, if di crowd place still full up, mi seh, yeah. Him seh, all right, mi a go come back. Seh mi a call him phone between 9:30 di night till 7 o'clock. Di Tuesday di morning, mi just come in at di house. And then di whole time yuh deh deh a wait pon him? No, mi police come a mi yard. Mi police come a mi yard, 'cause di place lock 12 o'clock, and mi dress up and change out a mi uniform, wait pon him. Yes. And then yuh haffi lef and go home by yuhself, night night deh. Yes. And mi bawl and mi tell him seh mi nah tell him seh mi love him again, because mi tell him seh mi love him, mi a go lef him. And last time dat mi tell him di Tuesday morning. All right, listen now, yuh have some choices to mek, so, but unu go and work out unu thing and see what is what. So last time mi tell him seh mi and di boy catch up. Mi tell him seh him a nuh man, him a man frame. I fi go mek one frame and give him, one grill and put him over it. Oh, him a man frame? Yeah, him want one grill. Okay. Anyway, mi and him catch up and him seh mi fi give him back him ring. Him tek back him ring? Yeah. Yuh give him back di ring? Mi tek off, put lotion pon mi hand and tek it and give, tek off it and give him. Okay, 'cause yuh haffi put di lotion fi help it fi slide off, though. Yeah, so mi seh, keep yuh ring, 'cause mi nuh want it. Can go give one woman, him baby mother or somebody weh can manage. And mi nuh want a suffer ring, nor no stress ring. Okay. And mi never promise ring. Mi nuh know weh it for. Okay. I did one hype ring. It's two of dem, Ragga. Eh? One, you know, the small one, the wedding band, the next one with the diamond. Okay, okay. Oh, so I like one little zirconia diamond and thing, right? Eh? Eh, weh yuh seh? I want little zirconia diamond, and a real diamond ring, yes. No. Okay. But it look alright still. Alright, but listen, man. Well, him take back him ring and whatever. Again, try and work it out and see where yuh must go. Because if this is not for you, yuh let go. If yuh feel like yuh still a go go ahead, then make yuh journey and go ahead. Yeah? Right. Yeah, 'cause the way mi feel, mi nuh feel like mi a go go in a one extra year with him. Alright, now see, mi a go bounce some other call now, yuh hear? But good luck between you and him, yuh hear? Alright. Alright then, thank you. Here we go. Good afternoon. Hello. Yeah, blessed Ragga. Manners. Yes, mi elder, 'cause yuh a gwaan now, party. Then, mi hear some people a talk about the Universal Church. Yeah. And many a dem weh a talk about the Universal Church, dem nuh really understand. Yeah. Right? And nuff a dem never really go deh yet. Yeah. Yuh understand? So dem just a work off a some assumption. Yeah. Yuh understand weh mi a seh, Ragga? Uh-huh. Like, for example, the chain of prayer thing where it is concerned. Yeah. Right? Some a dem nuh really understand the chain of prayer. The chain of prayer is about, as yuh know, we have 7 days inna the week, right? Uh-huh. Mi a break it down to yuh, Ragga. Yeah. Yuh have 7 days. Yuh have Monday weh we pray for prosperity. Yeah. Tuesday, pray for health. Yeah. Wednesday, yuh seek the presence of God. Yuh understand weh mi a seh? We teach about the discipline of God, weh many people don't like. Dem nuh like fi put dem life inna the right way. Dem nuh want fi stop do the things dem weh dem a do weh displease God. But yet still dem seh a God a dem father. Yuh understand weh mi a seh? Right, right, right. Yeah, so basically, Thursday, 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 Thursday. Thursday, Thursday about family. Family. Understand? Uh-huh. Yeah, Friday is the great day of deliverance. Deliverance. You understand? Yeah, and Saturday is the day of the impossible. You understand weh mi a seh, Ragga? Well, I sat there. Well, I sat there for what? The impossible. What that mean? What that mean? We pray for the impossible things dem. You understand weh mi a seh? Hold on, hold on, hold on. Saturday is the day where you pray for the impossible thing. Hold on. What is the definition? Hold on, hold on, hold on. What is the definition of impossible? Yeah, suppose you want an urgent miracle in your life, right? Uh-huh. So it's about that you have to act your faith in that moment there. Because it's a church weh teach yuh fi pray, because many people think seh dem can pray. But dem, as when dem come right, so dem learn how fi pray, how fi put dem faith into action. You understand what I mean? Oh, okay. Well, like, well, no, hold on, hold on. Mi understand what dem mean, and that's commendable, but dem may want to use a different term, because if a thing is impossible, it means that it cannot be achieved. So No, but perhaps it means impossible. It means impossible with the person, but with God, all things are possible. You understand what mi a try seh? Okay, okay. Yeah, like, for example, Okay, mi see where you, okay. The lady weh tell about the, you have to pay $700 for family, for prayer for family. Yeah. A total madness that she a talk. It better she just come on pon the line and tell us, boy, she nuh understand. Hold on. Why is it total madness? She was told that she write the names of her relatives who need prayer. Hold on. She was told that she should write the names of her relatives who need prayer, and that she must submit $700 for each of those persons. Are you saying that she's lying? No, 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 no. Hold on. That is not the thing. Are you saying that she's lying? Huh? Are you saying? I'm not going to say that she's lying, you know. So what are you saying about her then specifically? I'm saying that she didn't understand. No, no, no. Hold on, hold on, hold on, hold on. But if she didn't understand, then perhaps you can make us understand that $700 per. Break down to you now. All right, yes, sir. All right. You see, for example, so when you come here, you pray for your family. Yeah. Huh? Yeah. You have to understand seh, you know, Ragga, we're surrounded by a lot of evil forces. Yeah. You understand what mi a seh? Right. So it's not about seh, all right, being that we're surrounded by a lot of evil forces, you know, so sometimes when you in the presence of God, sometimes the devil, the enemy, him can't touch you when in the presence of God. Right. You understand what mi a seh? Right. So him try off a your family dem, your relative dem. Right. And then when him try off a dem, you get involved. Right. You understand what mi a try show you? Right. Evidence that would demonstrate convincingly that what this woman said was a lie? All right. So di convince, all right, mi nah try fi convince yuh, yuh know. And mi nah go try fi convince yuh. Dat a nuh my job. Right. But weh mi a try fi show yuh seh, Ragga, di weh mi a try fi show yuh seh, Ragga, especially about my life. No, no. Wait, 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 wait. Hold on, hold on, hold on. Hold on. Stop before we get to that. I'm going to ask you again. Are you saying that what the woman said, that she was lying? No, I'm not saying that she's lying. I'm saying that she just never understand. No, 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 no. But yuh see, no, hold on, hold on, hold on. No, no, hold on, no, hold on, no, hold on, no, party, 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 hold on, no, no. Mek mi a tell yuh. Yuh seh she just never understand, and what I'm trying to let you know is that you went into a long explanation that did not make me understand what she never understood. You just explained the justification for paying for your relatives, for praying for your relatives, but you still did not provide any evidence that saying that when she was told that she must pay $700 for each relative, you did not say anything for a listener to say, "Now I understand what the $700 was for." You still have not explained anything there yet. All right, let me clarify it then. Yeah. When she go seh $700 per family, in a sense, right? Yeah. It's a case where has been when you, the moment you step in the church, if a purpose a go on where you have to put your faith into action, Yes. right? Yeah. And you're given an envelope, you're not forced to take the envelope. Yes. You're forced to take the envelope. You understand what mi a try seh? Right. It's not a case where you're forced to take the envelope. It's like as you enter, you must, you have it. No, that's not the case. Okay. So you have your own free will in the moment. All right, all right. Stop right there, sir. So what I'm hearing from you then is perhaps she was in fact told that it was $700 per relative, but you're saying it is still her free will whether or not she wants to pay that $700. Exactly. All right. So give all the, okay, I could work with that then. But don't you think that the very act of a church telling a person that you must pay $700 per person for prayer, don't you think, can't you not see where that is difficult? No, hold on, hold on, hold on. Can you not see where for many people, our conceptualization of the church, where that is just like a no-no for us, that the very fact that you could even make that proposal, it is just absolutely atrocious in a theological sense, in a religious framework. You don't see that? Yeah, of course. Okay. So, what mi a try fi show yuh, especially with my life, like, mi a go tell yuh something now. Mi deh inna di church more than 11 years. Right? And di life weh mi a come from, mi a come from a drugs life. Yeah. Weh mi smoke every kind of drugs weh yuh can think bout deh inna Jamaica, weh dem ever import inna Jamaica. Every kind of drug, down to nutmeg egg. Right? Wait, wait, down to what? Down to what? Down to nutmeg. Nutmeg? Yeah, man. Yuh did a smoke nutmeg? How yuh a seh, man? That must have been very spicy. But go on. Now yuh seh yuh nah deh so now. Yuh nuh deh deh so now. No, mi nuh deh deh so again, 'cause a dat mi a try fi show yuh. So when mi come inna di church and learn about chain of prayer, right? And how fi put my faith into action and listen keenly, and follow di instruction instead of just follow weh. Because yuh know many people only just come inside of di church with a lot of assumption. Dem, because di things weh dem hear outside weh other people a talk, so yuh see when time dem come inside of di church, dem just a try fi look di nakedness. Dem nah try fi look weh God a direct fi dem, fi dem life, fi fix fi dem life. Okay. Understand mi a seh, Ragga? All right then, sir. Yes, so dem come and these things about evil spirit, when di pastor pray, him pray off di evil and then him pray it back on pon yuh. That is madness. Well, I told you that. I told the caller that that didn't make any sense to me, and you heard me tell the caller that. But listen, very, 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 very all right. Listen now, we go break and thing, but we hear what yuh a seh, and basically you are one of the people dem who a defend the Universal Church and saying that you have benefited from it and that people are misunderstanding the church and thing, right? That's all. Dem just need fi stop assume and just come in and just give dem life to God. All right, Papa. Just put dem life inna di right way, because a dat dem a run from, yuh know. Dem a run from di discipline. Dem a run from di discipline. Dem nuh want fi stop smoke, drink, and do all of di things dem weh glorify di devil. A dat dem a run from. All right, Papa. All right, Papa. All right, Papa. Blessings and respect for your contribution here. Respect too, man. Manners and respect. Well, a break, people. We soon forward. A mix up and blend dat time. I want to call and talk up di things dem. Yeah, man, welcome back up inna di sitting, sitting. What an energetic show we're having right here. We're inside our last half hour and ting a juggle down inna di Tek It Back mix up, di Tek It Back mix up, mix up involving people who gi tings and tek it back. Seen, if a man gi something and tek it back, a woman gi something and tek it back. If a church gi, so yesterday we get a good mix up bout a politician weh gi a bag a bicycle and bike and tek it back neatly. Di bredda seh wid di police dem. Tek It Back mix up, yeah. And of course, di religious mix up this morning, well, earlier on in the program, I should say, that we looked at some of the controversies surrounding the Universal Church, and we've been getting some opinions, some on both sides of the issues and so forth. Okay, Tek It Back mix up and ting, to the phone lines we go. Good afternoon. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, yes. Good afternoon, Ragga. Yes, I called to talk about the Universal Church. Yeah, Ragga, you know, I believe that you're a man that is intelligent and you think before you speak. Right. That's why you ask the questions that you do. Okay. And I've been listening to the program. I attend the Universal Church. I never called to defend the church because I don't need to defend the church. It's the church of Jesus. Right. You understand? What I called to call about, to tell you about the offering. Right. Right? Mi, before mi come Universal Church, Ragga, mi was a old tegeri. Yeah. When mi come to church, a three man mi have. And mi nuh prefer tell people that. You understand? Before yuh go inna di church, a three man yuh did have. Three man. Right. Right. Mi did bad. Yeah. You understand? Mi did have up people inna mi house, and mi sister couldn't gree. Mi life did upside down. And night time, mi couldn't even sleep. Right. Oh, mi torment. You understand? Mi nuh want people, yuh have people call di program and dem a call a bag a dis, dat, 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 and a talk bout pastor and dis, dat, dat. Mi nuh call fi talk bout dat. Right. And di pastor help mi. Di pastor teach mi wah fi do. And mi follow according to di principles of di Bible weh mi read. You understand? Right. Jesus said, "Give, and it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over." It's di same measure weh yuh give, a di same measure yuh get back. You understand? Okay. So if mi give $50, and a $50 mi have, God a go give mi according to weh mi give, according to mi heart, no. Because if mi have a big heart, but all mi have is a small offering, mi give, dem nuh force mi fi give nothing. Okay. Dem nuh draw mi round a corner and seh, "Hey, come give mi yuh money." A nuh gunman inna Universal Church. A men of God. Dem a pastors. Right. You understand? Right. When mi go inna di church and mi have my likkle, yuh sow yuh likkle till yuh likkle turn nuff, a so God work, him bless yuh, him multiply. You understand? Well, and have your offerings been multiplied since being in the church? Of course, Ragga, when mi come a di church, mi have, yeah, mi seh mi have whole heap a man, mi have two pickney and mi couldn't even find food fi eat. And dat mi a tell yuh. When mi open my fridge, a garlic and water, mi used to siddung and torment. Di only ting left fi mi do a kill myself and mi pickney dem. And enough people now weh a listen to yuh program, dem a listen to yuh program, Ragga, and dem hungry. Dem hungry. So how yuh sit? So wait, how long yuh inna church now? Mi a come to church over 2 years, Ragga. And how much man yuh have now? Now? Yeah. I'm a woman of God now, Ragga. I walk in the right way and I hold on my head till mi find my husband. Oh, okay. So yuh nuh have no man right now then? No, I don't have a man. Tell mi di truth, yuh nah do nothing wid no man right now? No. Okay. My life is in the right way, that's why mi can call. God inspire mi fi call. Okay, all right then. Mi can, dat a one ting too wid Universal Church, yuh know, dem nuh deal wid di hypocrisy. Okay. Dem tell yuh straight, it's either yuh do it di way deh or yuh left it alone, yeah. All right then. And how is your situation now with, like, your food and provisions and so forth for your children and Lord God, Ragga, if yuh ever see how mi big and mi fat, all mi belly big. Oh, Lord, yeah. So how mi nyam? Okay, okay. A yuh seh nyam, yeah. Hungry, Ragga. Mi, to mi, mi a tell yuh, real headache, depression, hungry. Dat yuh used to have. Remember one night, remember one night, mi go a mi bed hungry till mi bilious. Not even food mi coulda give mi pickney dem. And mi look pon mi sister and beg her something fi eat, and she never give mi. And mi forgive her, 'cause she did have food. No, so what I'm asking you now, you're saying that your present situation where it's much better than before when you did have depression, hungry and dem something deh. You're saying that it's, hold on, you're saying that it's because you're now in the church why you're in a much better position now. A mi, listen, Ragga, mi know yuh a man weh think. Mi nuh want yuh misunderstand weh mi seh. As mi seh, it's not the pastors do for me. The pastors teach me how to get from my God. Because God seh, if you're willing and obedient, you will eat good of the land. youths a rather mi. All right, let me paraphrase it then. So you're saying that the pastors and the church really don't do for you, but what they have done for you is provided you with the tools that enable you to establish a relationship with God, where you're now in a much better position, and with respect to, you're also able to provide for yourself too, right? Yes. Okay. And that is what they're there for. Okay, okay. That's why God raised dem up for dem to teach people how to live good. Why yuh think God? Well, alright, so basically yuh a seh dem whole heap a, well, no man, so dem argument when dem a seh di church a force yuh fi do this and that, that. Yuh a seh a dem foolish system thing and nothing nuh go so. But listen. No, no, is that, hold on, is that what you're saying? For me, it's rubbish. Rubbish. I never heard that. Okay, all right. It's rubbish. Good. I don't pay attention because for me, it's rubbish. Okay. A lot of Jamaica's biggest problem is lack of understanding. Okay. And they're full of pride. If they hear the pastor preach something, because mind phrase, sometimes they say something and you don't understand. How yuhself as a pastor, this nuh sit too well with me. Mi want yuh explain it to me, yuh know. 'Cause weh yuh a try seh, mi haffi buy di blessing? And then him a go explain to yuh, seh, "No, miss, that's not what yuh do." Di Bible said nobody come to God empty-handed. Nobody. Inna di Bible days, Solomon went Hold on, hold on. When yuh seh di Bible said no, when yuh seh nobody, when yuh seh nobody come to God empty-handed? Nobody. Di Bible seh dat. A nuh mi seh so. No, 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 we nuh really, dat part deh, nuh really, nuh really, no, no, we nuh really know about dat part. Some people just don't have it. But Ragga, Eh? Ragga. Eh? Eh? Hello? In di Bible. Yeah, quick. Bible days. Yeah. In di Bible days. Darling, something is distracting you. Yeah. Were offering, were money. Yeah. You understand? Yeah. Inna dem days, that's what it was. Solomon took 1,000 burnt offerings and went to the altar and sacrificed to his God. And when he gave to God, God visited him and said, "Ask me what you want, mi give it to you." That is what they teach you. You give your offering, God responds. He helps you. All right. You're so hungry. All right. Me, it's when mi give my offering now, Ragga. Yeah. Let me tell you, it's when mi give my offering now, nobody nuh force mi. Mi give my offering because of gratitude. And mi did a suffer. Mi seh, "God, mi love you." Anything, everybody, yuh leave everybody to dem own reprobate mind. All right, then. To dem mind. All right, blessings. We a go bung some other call here. Thanks, here. We a bung some other call, thanks. So we a get different side of di matter and thing. And here we go to di phone line. Good afternoon. Hello. Yeah, Ragga. Yes. Yeah, yeah, Ragga. Yeah, but mi have a piece of mix up fi give. Mi nuh know nothing bout no Universal Church or nothing still, yuh know. Mi have a piece of mix up fi give. Seh dat yuh mix up, mi king. I take it back mix up. I take it back mix up, man. Yeah, man, send it and rinse it. Yeah, yuh know seh a man and him girl have some problem. Yeah. And di girl wait until di man gone a work, yuh know, Ragga. And come move out di house, yuh know. Mi seh di house coulda move, she carry wid her, man. Bwoy, a regular thing di woman dem do when dem a step to di man, and a dem seh empty house when di man dem gone, yuh know, man. A mostly woman do dat, yuh know. Yuh hardly find man do dat, yuh know. A mostly woman a empty. Down to di pot a rice. Down to di pot a rice, dem have off a last night, di woman gone wid. Oh, God, don't tell mi seh she go away wid him overnight rice. She go away wid him overnight rice. Yes, Ragga. She go away wid him overnight rice. Oh, Lord, man, she a go. Yes, Ragga. Nuh seh a word, man. If yuh stay at di front a di door, man, and shout him name, yuh hear echo gone way back round so. Crazy echo when him go deh and thing and whatever. Man. If yuh seh Ragga, yuh hear Ragga, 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 Ragga. All right, Papa, thanks fi dat one deh, yeah? Yeah, man. All right, take care. Now, man, big and serious, a woman always a empty house fi a man, yuh know, Emily. What? Somebody saying to ask if a him it happen to, boy. If a him it happen to? Oh, mi never, mi never. But di overnight rice, a bare duppy play up inna dat, man. White rice. White rice, yeah. Overnight. Yeah. Then take chicken wid di pot a rice too. And she seh clean up, man. And she, hey, but mi know a situation, yuh know, where a woman, man and a man a go through all kind a problem. Real story, yuh know, man. Wid him and him wife, yuh know. And it reach a point where di man a seh, "Bwoy, things good yah now, man." And a tell him friend dem seh things good. And fi 1 year a be a dat we a hear, yuh know. Things good. Sort out, shot everything, yuh know, Richie. Man seh things good yah now. Yuh know seh one day di man go home, man, and when him open him door, man, him haffi look back at him, man, fi mek sure seh. Him haffi look back at him fi mek sure seh a right yard him come in, yuh know. A bare echo and wall him a see, yuh know, man. Di man seh not even a picture left, yuh know, man. Di man seh one wicked woman all sweep out di place, yuh know, man. Yeah, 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 hey, because yuh a think seh dem a leave di place dirty, but it hotter when di place sweep and clean, 'cause we a left di empty place clean fi yuh, yuh know, man. When yuh see it, di floor just a glisten. Bigger than dat, yuh know. Yuh know seh him all sign di, yuh know seh when him go deh and ting, di same day, di way di woman plan di ting, a New York she deh di same day. New York she, di whole time him deh deh a talk bout tings good. Yeah. And Ray Ray and a go home. She a plot and a scheme fi him and a fling on di work pon him and a gi him some good sort out and a cook some good food gi him. Di whole time. And New York, when him come, di day when him come home and di place empty, she deh a New York dat day deh. So he was in Jamaica? Yeah, no, not Jamaica, but hear di ting, yuh know. A him wife, yuh know. Yuh know seh she mek di man all sign divorce papers and him don't even know seh him sign it. It's like him a member and him seh, no, she did bring a bunch a documents and seh, we haffi sign dis fi di pickney, we haffi sign dis fi dis. And inna di midst a dat, yuh know, him just a sign, yuh know, man. Because everything jiggy. And just a sign. Everything jiggy. And sign, sign weh, yuh know. So, hold on now. So she divorce him and married again, yuh know. And di man who she married send fi her, yuh know. And file fi her. And di whole time when di divorcing and di filing deh a gwaan and ting, she a sweet him up, man. A kill him wid sort out. Soften him down. And a gi him di tings dem. Him seh di bwoy, it's a, hey, mi seh, man, when all dat di man deh a lick, but yo, mi cyaan stay wid unu right now, yuh know, because unu nah no man, unu nah no wife and Ray Ray, and him a done wi, yuh know. And go home, yuh know. Yo, dat must happen like a good, must 14, 15 years now. And until day, yuh see dat di man deh? If wi deh deh a laugh and a chat wid him, Richie, and deh deh and a buss big laugh, man. And ting, all yuh haffi do a seh, so, yuh know, mi almost call him name. Richie, yuh know a who too, yuh know. Yuh know, so, yuh remember, man? A salesman. Anyway, anyway. To dis day, if yuh and a man deh a laugh and chat, man, anyhow yuh go seh, so, yuh over dis ting wid di wife. If I see her now, I kill her. If I see her, I kill her. Up till now, man, mi a tell yuh, woman, yuh think dem nice? When dem go fi empty house, man. Di man seh when him walk in door, him haffi look back at him, man, fi mek sure seh a right yard him walk in, a dat cold. When woman a plot and scheme fi yuh and sit down and a plan fi yuh, man, dog nyam yuh supper, man. Mi a tell yuh. To di phone lines we go. Good afternoon. Hello. Hello. Greetings. Hey, Ragga. Wow. Yuh know seh mi did a go a di Universal Church, see? Yeah. I'm going to church, mi drive a six car, but dem tell mi seh mi sell di car and carry di money come here. Inna 2 year time, mi a get rich. You used to go Universal Church. You did have a car. What yuh seh, a Chris car? A Chris car, mi drive go deh. And dem tell yuh seh yuh must sell di car, carry di money there, and in 2 years' time you will get rich? In 2 years' time, mi a get rich. So what you did do? Mi stop go to church. 'Cause every time mi go to church, mi haffi throw 10,000 inna envelope. Every time you go to church, you have to put $10,000 in an envelope? Every time mi go to church, I put 10,000 inna envelope. No, but some people have said that you actually have a choice, that, you know, nobody nuh force yuh fi put di $10,000. What's your response to that? Dem a call yuh and call and wash yuh face wid water and tell yuh seh fi throw it in deh. Yuh a get rich and yuh business a go run better fi yuh. Nothing a go so, a trick dem a trick yuh. Oh, so even though dem seh yuh have a choice, what you a seh gwaan inna di church is that dem keep on a impress upon yuh and a push yuh and kinda a pressure yuh and a seh yuh fi put di $10,000. So what yuh seh? And a rub yuh up wid olive oil. And a rub yuh up wid di olive oil. What, one of us by Carrington Bridge and go up. Di what? Di one weh a Crossroad. Weh yuh pass Torrington Bridge, eh? Yeah. Hold on. Weh yuh pass Torrington Bridge and go up, come on. A di one weh Tropical Theatre used to deh? Yeah, I see di one deh. That same one deh. Okay, okay. Well, mi never know yuh. Dem up deh. No, no, a bare gin and rubber dem work inna church. What yuh seh, a bare what? A bare rubber dem work inna church. 'Cause mi drive go deh and follow dem a deh and stop go deh. Uh-huh. 'Cause di money cyaan stay deh. What? Yeah, so, man. Ragga, real di people dem a talk. A church a nuh a real church. No, but we have heard quite a few people come up with this thing that you are asked to give money or to sell your things. Bring in the money, and that the promise is there that if you do that and you have faith and believe, you will get richer and get more if you sell your property. And so we've heard that side there and so forth. Di woman a call and she wipe out di church and clean up di church. Di one weh talk bout she nah bleed. Di one weh seh when she nah bleed and answer, a she wipe out di church and clean out di church? Di one weh nah bleed, a she wipe out di church and clean out di church. If yuh see woman, one likkle pop down board house. She live inna one likkle pop down board house? One likkle pop down board house inna Jungle Back. Di woman a live now deh, a lie she a tell. Inna Jungle Back, one likkle pop down board house. Yuh sure yuh recognize her voice right though? So mi nuh know di woman good. Okay, okay. Mi know di woman good. Di woman a suffer. Mek him tell her weh Universal Church big up. Okay, okay, okay. So, what yuh seh, she live inna one likkle pop down house down a Jungle Back? Likkle pop down board house a Jungle Back, weh Chichi a nyam down. Weh Chichi a nyam down her house and thing, huh? Mi know di woman good. Okay. Di woman pot dem black like a car tire. Nuh follow him. What, her pot dem black like a car tire? Yes, a wid him a use and wid pot use long time. Eh? A wid him a use cook pot and wid pot use long time, Ragga. Mi nuh, what is that? Not even coal di woman can buy. Not even coal she can buy. A wood fire she. That's why di pot black. No. Not even coal can buy, Ragga. Okay. So, okay, yuh seh a lie she a tell bout what she seh di church. Look, come on. All right then, take care. All him haffi do, yuh know, yeah, still have rub likkle sud sud pon di side a pot next time. Yeah. And likkle mud. Aye, boy. Oi. All right, give mi a next call and I juggle, I come to close our program. Good afternoon. Hello. Hello. Hello, Ragga. Yes, greetings. Mi tell yuh seh, man, di Universal Church looking at dem crystal ball and know seh wi a chat bout dem. That's why dem people a call in here. 'Cause mi know one woman who usually go to church. And when she left di church, she haffi have church under tree. And her husband was big construction worker. So, yuh know, like seh she never have di money. As soon as she step out of di church, she broke. And her man cripple. So she could not work. So when she ready fi open her church, a under tree she haffi open her church. No, but hold on. What dat have to do with her church? What? And Ragga, 1 minute mi have left. Okay, but di church couldn't never cripple her husband. No, but as soon as dem left di church, him cripple. Then dat probably just a coincidence. Don't know. So yuh think a church cripple him? Of course. Oh Lord, man. Nah, God, no, man. Di church couldn't so wicked, man. Oh Lord, man. And all di workless woman weh have three man and her man dem can't feed she and her pickney dem. What kind of workless woman dat? Oh, yuh mean if she did have three woman and then she couldn't feed her pickney dem? No, man, di three man. Di three man. She have three man and couldn't feed her pickney dem. Yuh see how she did just a workless out di thing. Exactly. Okay, okay. Dead fi hunger and a beg people before she go beg her three man dem. Okay, okay. All right, then, blessings here. Yeah, man. Mad. Here we go. Give mi a next caller. Give mi probably a last caller before we cut. Hello. Hello? Yes, greetings. Yo, Ragga. Whoa, whoa. How yuh dealing? Deh yah, hold it inna, mi king. Yeah, man. First, man, big up mi bredda, yuh know, Kerry Mack. Derek Mack. All right. Yeah, him mek mi know seh fi call, yuh know. That's how. Yuh see dis money thing at church? Yeah. A joke thing. Eh? Real joke thing. Big up mi friend weh carry mi go a baby christening. And if I ever tell what di pastor inna di church a seh, before di year done, him must buy him Prado. Hold on. About that. Yeah, yeah, all right. Just go on. Just seh one church at Spanish Town, yeah. Yes. And di pastor stand up inna di church and seh, by di time di year fi done, him must buy him Prado. And believe mi, di Prado criss and parking out a door. Hold on, di pastor seh dat inna di christening. By time di year fi done, him must buy him Prado. And God bless him. And so seh so done him get di Prado. So done a top guy church. Yeah, what? A top guy church. Who's top guy church? Mi nuh go back deh. Yuh nuh go back deh? No. Then what wrong if di pastor buy him Prado? Watch, I know mi know a likkle old lady from mi a pickney a go a di church, di woman nuh have nothing. And pastor buy Prado, and every Sunday she go dash out her offering. Yeah, man, dem thing deh nuh right, man. Okay, all right. Yuh nuh feel seh yuh haffi pray fi nuh blessing. All right then, Papa. And big up di girl weh thief mi wife engagement ring. Big her up, mi nah forget her. Big her up, she come from round a Spain deh too. Big her up. Thief yuh wife engagement ring. Yes. Dirty gyal weh thief di woman engagement ring. Yes. I hope bad blessing follow yuh. Yes. All dirty crosses. Yes. Bring back di man wife engagement ring. I want yuh. Yuh all dirty cooney mooney, yuh. Yes. Anyway, we just do her up. Yuh know seh mi deh deh a bad, yuh know. All right, Papa. A dash out di ting dem. Yeah. Left mi wife engagement ring inna mi lighter pocket. Yuh know, top pocket deh. Di woman clothes fi wash, yuh know. When mi tek a stop, cyaan find di ring when mi reach a mi yard. Well, when yuh seh dash out di ting dem, a deh pon di same woman then yuh did a dash out di ting? Whole heap a place, man. Now, hold on. Di woman who thief di ting, a one a yuh bun a woman? Yes, yes. No, no, but yuh never tell mi dat part deh, man. Yeah, man, yeah, man. But yuh tell mi, tell mi seh one a yuh matey, one a di bun a woman dem thief yuh wife ring. Yeah, man, nearly get mi dat pure problem. Then a yuh carelessness dat, man. No, I forget mi. Then a yuh a dog or a thief? I forget, mi forget di ring inna mi pocket, Ragga. Yeah, and then yuh go, and then, oh Lord, yuh know. Lord, dat yuh even know nearly mash up mi relationship, but thank God mi wife love mi. Yeah. All right. So what yuh learn from this? Is it that yuh stop bun woman, bun yuh wife with woman now, or yuh don't leave things round yuh bun a girl? Why dat deh sitten deh get mi inna one problem, then mi haffi stop. Oh, yuh stop? Stop. All right. Dat woman bring all two big dan fi mi, mi haffi run weh. Who bring two big dan fi yuh? Di woman. Di bun a gyal? Yes, after mi tell her mi want back mi woman ring and go inna her yard. She bring up some likkle sitten weh mi have. She bring two shotta come move to yuh. Till all mi bredrin dem a seh, "Boy, fi yuh loving expensive." All right, Papa, nuh seh a word here. Yeah, but big up mi bredda. Nuh seh, yeah, hey, Derek a di boss, man. Derek a di boss. Yuh done know seh we rate him like dat. And mi next bredda name Shelly Mack, a him teach we fi listen to yuh, 'cause yuh a God. No, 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 nuh seh dat. Di money come gi yuh, Ragga. No, mi a nuh God. Mi a nuh God. Mi a nuh God. Nuh seh dat. Nuh seh dat. Nuh seh dat. My blessings here. Manners and respect. All right, people, DJ Kris Kross a go play two tune fi tek we out a di yah and sing up. What a piece of Gospel Tuesday we have yah. Tomorrow we kick it off. Tomorrow what? Tomorrow what? Lovey Dovey Wednesday. A so it go. Lovey Dovey Wednesday and sitten sitten tomorrow and di mix up continue. Same way we deh tek it back, mix up dem and ting. All right, tek care of yuhself, people. 1 o'clock tomorrow again, we kick it off again. A mix up and blend dat sitten with mi, di king of mix up, Ragga Shanty, di principal, Mister Wash Belly to di world.